banyo galing Action Boy kay subong ang venue ara sa TD Garden sa Boston, Massachusetts. Yes, inyong Amon subong. inyong home court. Home court advantage. Pero ginambalan ko na to kagabi si Steph. Don't worry about the home court advantage. Bagay. Do your game. Wow. Kuan lang amo na nga ako ni pinaka-advice. Ang pangalang ang hampang nyo kay madaog ta sini. Pero pilang ginambal mo sa Action Boy kinanglan iabansyon nila sa Game 3? Game 3, ha? Pilang estimate mo nga? Lumansin na 5 kaya ang plus nila sumong 3.5. Sa Boston, Boston ang gatag sumong, ha? Boston Boston ang gatag sumong. Ang importante sumong ang Warriors bisan gamay lang basta abansay basta daog. Correct. Kung sa election bisan isa lang abansay basta daog. Basta daog kaya. Protesta lang kamo daya. Protesta ka mo daya kay matapos lang yung termino ko may kung makabulos ka mo. Basta importante daog, no? Aha. So alas 9 ang aton nga start sumong action art, no? Kay dito kita iya sa Boston, Massachusetts, The Garden, no? Ang home court sang Boston Celtics, no? Ti amo ning mga kuan mo mga amo gining mga diri diya nagsilikat kanday Larry Bird. Sino pa na mga po dyan sa una to? Itong ilang sentro na sa una to. Sikat man to, no? Pero Larry Bird, amo ni siya ang sa una gid ang pinakasikat nga player sang Boston Celtics. Nga nagdala gid Action Boys ang championship for the Boston Celtics. Pero may ara sang nagsunod nga generation like for example si Kevin Garnett, sila ni Paul Pierce, si Rajon Rondo. Tiyan mo na. Ano na siya nga nagagahod siya? Mga tamatong lang okay. Mo na? Amo na siya. Kay kuha niya siya basta si Migo ko nablos tabla si Mark Bla. Si Mita. Si Mita sa Facebook By the way, sa aton dira nga mga ka-action nga nagamonitor sa Facebook. Kuha na kamo ng comment na kamo sa inyong ngalan, address, edad, kag contact number para nga may ara kita karon nga promo which will give you the chance nga magdaog sa aton diri nga load or GCash 100. Okay. 2 winners kita per quarter. Apat nga quarter so meaning 8 ang aton nga winners for today. Ang importante Action Boy para madasig niyo mag-claim ang inyong sining prize, dapat ipadala niyo gid ang inyong sining cellphone number. Dira no kay kung kaysa nabudlayan ang aton mga staff nga mag-contact sa inyo. So padala nyo gid nami gid may contact numbers. Hindi man namon pag ipanghatag aram na nada. Ang iban nga medyo madali sorry gid kay kabalo ka kung nga isa hindi man madali pa sulod gid ayon mo. Kag kuan ang nagapili is ni random picker bla. Random picker. So hindi kita yan nagapili, is ni may random picker kita nga mo nagapili sa aton winner for kada quarter. Siling ni Ninoy Roger Montalvo, isa man ka kilala nga coach, siling niya si Larry Bird, si Robert Parrish, Robert Parrish, si Danny, ano siya pagbasa? Danny Ainge. Si Cedric Maxwell, amo ni silang mga 80s nga nag-champion. Yes, that was the time nga ang hampang sa una niya, Boston Celtics lang kag LA Lakers. Correct. Mula ni permi ang ginkwentrohan na yung championship. And amo ni siya nga tiempo Action Boy nga ang shorts to ya lipot. Way pa to si Jordan mo. Way pa. Malo kasi Jordan malang niya ang nagpalaba sang short. Gawin labot ya sa tuhod dapit. Singon actually. Kwanto yan, nubo-nubo to yan, Action Boy. Kwanto 6 to yan, mga players una. Di ba? Awagin man sa una sa basketball, 6 yan mga players. Subukan nabili nga 6 yan, di na kuha ni kita na permiya sa volleyball girls. Gani. Pero matyagan ko kung amo to women's volleyball. Ang moda sang kag style sang shorts, kag ang masuksok si Shaquille O'Neal. Ang tulo, ang tsura ni Shaquille O'Neal to kung amo tong... Sili ka guro, Shaq, nanong short mo man, tama na kalipot, hindi ka ginangayan. So, amo na sa nga time sa una action art sa Lakers to kanday Magic Johnson. Sila sa una daya mga sa piyak to yung mga Magic Johnson naman to ya. Okay. Mga si Conbla si Chamberlain. Amo na sila Chamberlain no. Sino pa itong taas to sa una pa gidla? Si Karim Abdul-Jabbar na sila galing ni Karim Abdul-Jabbar na. Tema to si una. Sige. So, di amo na sila galing mga living legends mo. Buhay pa sila Action Boy hasta buhay pa na sila sa awarding.
Why be sila kuan mo? Why kuan ati si Magic Johnson ini buhi pa nga nagka-AIDS ganina, nagka-HIV na. Ati ang kabalo na si Sir Jonathan Granada sa sekreto nila. Debla? Oh, correct. Sir? Morning na, sir! Din siya sa kabangkalan siya. Doon sa naligad pang adlaw, basi ko nakakuan na. Morning na kay Sir Jonathan Granada. Ari na. Starting lineups na mo, Action Art. Okay. Ari na ya, kami gyapon, ang mga gyapon na. We have Stephen Curry, Raymond Green, si Jordan Poole, si Kevin Looney. Si Paul, si si Craig Paul, Green. si Kevin Looney, si Klay Thompson, of course, kag si Wiggins, James sa mo naman Wiggins. Action Boy, si Smart, si Brown, Tatum, Horford, kag Williams III. Ang aton mga officiating ang mga officials mo, referee is Scott Foster, Courtney Kirkland, kag David Guthrie. Okay. At si Kwan ba sa mga coach mo na sa una, si Grande, no, nag-commentator din sa subong. Okay, start na kita. Sa katong sining Game 3 with the Celtics Warriors, nagauna uyat sa bola, no? Stephen Curry to Klay Thompson to Wiggins, aras dalom, ginaiputos, nagtira, yes! Si Clooney. Si Clooney, oo. Puerte si Clooney. Oo. 2 points for number 5 namon, no? Si Kevin Looney. Lonnie. Lonnie gali, Lonnie. Ano na ang bola sa kay Brown, nag-attempt, masunod! It's a 3 points Action Boy. Yes, 1 point lead for the Boston Celtics. Bola subong with Klay Thompson. Si Klay Thompson di ni mayo ang iyang nag-performance ang game 2, no? In spite nga nagdaog sila, pero si Klay Thompson gambay ang production. 3 for Klay Thompson, wala. Nakuha ni Tatum. Nag-penetrate court to court ato Action Boy, pero pag penetrate niya, may foul sa Golden State Warriors. Sakit taludtod yaw. Kita iyang hindi baga lang. Baga lang, oh. Kay Pinuyatan ginbunggo ya sa kay Wiggins bla to. Kay si Looney. Looney kadako-dako abi. Kadako man nga daan kay Looney, oh. Hindi magsakit ang Hindi kaya actually ginhimo ni Action Boy samtang ka penetrate siya sagapan niya sang kamot niya doy ginhungod di gidla para makakuha sa foul. Hindi daw nagsakit ang kon niyo. Sakit ang iyang kamot niya. Siya, tanong tabi ma-free throw siya, no? Kabalo siya amo na tudlo ni Rudy siya eh. Rudy niya. Sakit yun medyo. Yung yuga lang. Yung yuga lang? Iyan na lang. Yung yuga lang, kaya madalala na. Kaya ang problema si Action Boy, si Tatum, amo man ang yapon ang sa kamot niya, ang nakabatyag sa sang sakit during the time against Miami. Nagpagi sa injured gali. Injured ba? Kita mo, first attempt niya sa first throw. Why? Oo, daw, piktado. Ang kon ng number 24 ni sa iyang naman. Kita mo? Oo, no? May ara to number 24. May number 24 sa iyang shirt. Tapos siya lang yan, may ara? May ara iban ba, no? Ikaduang attempt ni Tatum sumulod Action Boy. Yes, duwa na kabanse sa Boston Celtics. 11 minutes remaining in the first quarter. Stephen Curry now bringing the ball for the Warriors. Pasa sa kay Wiggins. Wiggins nagtira. Wala. Si Brown nakasecure sa bola, nagtabok na sa midcourt. Ara gyapon kay Brown against Raymond Green. Brown hatag sang instruction si Horford nagtira sa 3 sunod. Another 3. 7-2 na kita. The last time Action Boy sa first game amo man ning natabo si Horford man ang tira. A drive by misses the drive from Steph Curry. Ara na sa mo ng bola si Horford ginpasa kay Jaylen Brown. Brown nag-set some play niya, kalma. Kay Abansita. Ma-penetrate yung pasa kay Tatum, nagtira sa 3, wala, pero na-rebound ni Williams sa idalom, natapi, nagkadto na subong sa kay Horford, kay Jaylen Brown again, 4-3, sulod gihapon. Gaulan ang 3 subong sa Boston Celtics, 10-2 na kita, 8-point lead for the Boston Celtics. Bola subong, bawi kinanglan, bola subong with Looney to Green to Klay Thompson. Nagpasa sa kay Looney to Wiggins. Nagtira, short jumper, 2 points for Andrew Wiggins. 4-10 na kita. Yes, 9 minutes and 32 seconds in the ball game. Jaylen Brown nag-fake, ginpasa kay Marcus Smart.
Right quarter court. Balik sa top of the kay Jalen Brown. Now to Jason Tatum. Whistle blows. May ara sang pitong referee. Ginampak Yun ang pagulan eh. Isang bulaw. Ito sa wala lang siya, no? Nawala lang kiti kabalo sa hindi mo tuhungod eh. Look, that's what you call professionalism. Aha. Kung sa purok to nga basketball, to balik doon itong sino nagabuhi sa mula tumigo sa sulo mo. Oh, sige rin po. Ito, foul. Yan, inabuhi lang ulo ko sa mula. May call pang referee ni Esporo kang balon niya. Hindi misanta. Ari niya si Smart. Nagtira naman sa tres. Wala. Pero nakuha ni Horford ang bola. Balik kay Smart to Horford again. To Jason Tatum. Ginabantayan ni Wiggins. Nag-penetrate using the board. Sunod 4-2. Back to 8-point lead for the Boston Celtics. 8 minutes and 58 seconds remaining. Bola subong with Klay Thompson. Short jumper. Wala. Misses the shot. Nakuha ni Williams, the third, ang bulag, ginapasa sa kay Horford. Si Horford na nagtabok sa midcourt to Jalen Brown sa idalom, offensive foul. Offensive foul, ginbuguan niya si Steph Curry. Pag fake niya, why nagulag si Steph Curry, ginbunggo body kwan niya. Tumba si Steph Curry. Tumba. Dala hasta kwan mo, dala hasta drama. Oo. Offensive Pero foul. hindi ito yung kwan ng sunboy. Hindi ito drama, yung tumba yagid siya. Tumbay agad niya. Na buwili sa lawas siya. Nagkahulag gid siya. kadak ko nga daan kay Williams. Oo, nakanalukan pa katsura ni Brown. Brown. Bola sumong with Steph Curry. 3-point attempt. Yes! Good. 3 points for Steph Curry. 7-12 ang score. Si Derek White, ara na nag-check-in sa first quarter. Yung pasa kay Horford, balik kay Derek White na with Marcus Smart. Right quarter court, Smart. One-on-one with Steph Curry. Nagsunod ang iya sini attempt for 2 points ang Sunboy. 14-7 atong score. Pasa sa kay Green. Green nagtira sa 3. Wala. Battle for the rebound, pero may call ang referee. Last touch on Derek White. Bit-bit siya ginang bulas na sagwa Yeah. no? Pila, isa pa lang ka 3-point shot ang na supasulod sa Warriors, no? With Steph Curry making that 3-point shot. So bola sumong ari sa Golden State. Green for the inbound. Green to Looney. Looney to Curry. Curry nagpasa sagwa. Back to Green. Klay Thompson for 3-point attempt. Wala gyapon. Rebound, nakuha gyapon. Offensive rebound sang Warriors. Wala gyapon ang 3-point attempt ni Looney. Si Wiggins to. Si Wiggins. Marcus Smart nagadala sa bola. Marcus Smart against Looney. Ma-penetrate. Nagtira. Wala. Rebound by Klay Thompson. Now bringing the ball. Court to court. Klay Thompson. Tayo lang magawan. Nakuha ni Steph Curry ang bola. Bola to Looney. Looney. Pasa sagwa sa kay Wiggins. Wiggins nag-penetrate. Wala, pero may foul. Gin-foul si Wiggins sa pag-layup niya. No? Yes. Body on the floor. Si Brown mo doon na kwanhid. For Nagdabong Brown. Siya lakad daw. 14-7 ang aton nga score sumong. 7-point lead for the Boston Celtics sa first quarter pa lang ini. Temprano pa ni kayo, no? So, si Kwan Subong, si Wiggins. Ano naman, hindi ko foul? Why gali? Turnover gali to, turnover. Offensive siguro. Jason Tatum nagdala sa bola, ma-penetrate siya, pero natapik ang bola sa Golden State Warriors. Magpapabili ng bola sa Boston Celtics. Ang ara sa floor for Boston is Tatum, Derek White, Jalen Brown. Ara si Jalen Brown. Nag-fake, nagtira. Wala, pero may na-foul. foul nga nag-commit for the Golden State Warriors. Nami man ang ano tawag yun is action boy ginakuha nilang buhok nila. Gina net? Sa lapid bla. Gina sa lapid? Oo, mahal ko bayad siya no. Magpasalapid. Patanaw bla ko kanami ilang taon do. Linya sa kampo lang nga nagakuan. Good morning. Ang first attempt sa free throw ni Jalen Brown nagsulod. Ang score natin is 7-15. 7 ang Golden State, ang Boston 15.
Second try ni Jalen Brown sumulod gyapon. 16-7 ang score Action Boy. Siyam na. Apila na. Siyam. Steph Curry for 3 points. Wala. Kabos. Nakuha ni Marcus Smart ang bounce ang bola. Ginahaboy siya kay Jason Tatum pero nagawan siya. Okay. Bola subong with the Warriors. Klay Thompson. Pasa sa kay Clooney. Kay Wiggins for 2 points. Lampos na lang ni Wiggins. Hindi ka ma-shoot. Ari mo kay umul-umul siya. Ginslam dunk Action Boy. Excited ko subong si Jordan Poole magsulod. Aha. Basi ko Pero instead nga si Jordan Poole ang pasudlon, subong si Gary Payton. Ara na si Gary Payton. Marcus Smart, ginabantayan ni Gary Payton. Pasa kay White. Now with Jalen Brown number 7. Top of the K. Ginabantayan hugot ni Draymond Green. Jalen Brown nag-penetrate. 2 Sulod points. For 2 points. Si Draymond Green now receiving the inbound. Bola subong with Payton. Payton back to Draymond Green. Ari pagyapon sa 3-point area. Steph Curry nagtira 3. Wala. Kalayo. A power rebound from Jason Tatum. Again, pasa na kay Marcus Smart. Ara na nagsulod si Horford gihapon gali na. Horford to Jason Tatum. Tatum against Curry. Sa idalom si Smart nag-fake. Naka-commit gid sa foul eh. Si Steph Curry. Steph Curry kay ti alang-alang man siya. Kaya laom Action Boy i-check ni Draymond Green ang tahos lalong ti hindi siya nagtumbo sakay siya sa likod ni kadako daan. Si Marcus Smart. Para so di siya gid ang slalom nalang-alang pa. Nalang-alang. Siguro yan na lang. Mas mayo na lang makakommit ka sa personal kag team foul compare nga makapasunod ang bola. Nahutikan sa dayo ni ni Lune niya hindi nugay foul kay first quarter lang. Mo to. Takansa kay tato takansa niya nugay bro foul kay first quarter lang. Ya ko bla kay hindi siya kalusot sa kundi kalikit ang pamangkusin ni Kerti din ka. Way ka man to. Yan din ka pag ara na si Smart matira na way ka man ako man tugyapon bilhin. Sige. Anyway, mga ka-aksyon nag-time out kita makadali. Siguro mga duwa lang guro Action Rivero okay lang. Sige, balik kayo kita sa pagkatapos ng importante nga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwag nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat Between the Boston Celtics and the Golden State Warriors, Action Art. Yes, Action Boy kinahanglan makontrol gini sa Golden State Warriors ang sa rebound subong 10 na ang Boston Celtics. Duwa lang nga inyo Ay, sa rebound. oo. Dira ka mo daw na nagnumbo, no? And sa field goals 66% kami, kamo 30 katunga gid. Wow, kay kapilagi ka tira, way sulod mo. Oo. Sa 3 points Sige same lang, kay kuan pa niya, bugnaw bugnaw pa eh. Do diesel kami alay, kamo diesel, kani. oo. Nga gahit up anay. Gahit up niya. Oo, Oo. ito yung problema. Sa nakayanti siya mag-hitap. Kung makabansi kami 30, doon. Bansi ko na yawa na. Kaya mo pag init na mo. Oo.
Why na time? Why na bla time pag init ito, ano nyo pa naman? Inang ginasalapid, galay na action art, tambal ni Migo, tatuting patinyod. Dreadlocks panawag sina. Dreadlocks. So, ang deadlock ya, patas. Patas. Yun yung dreadlocks. So, mo naging tawag Amo yung ko mga salapid. pila na ang kuwan mga bayan. Plano ko si Pariber, ni tani kung naglaba-laba na ngayon na siya mo. Tama sa palabaw niya, Boke eh. Action Berne. O, akong bayad siyang salapid. Kanta si Sir Ilreo. Ngayon na siya. Ang ngayon siya? Basta kayo pa siya sang kindaog itong motor sa aton nga Pinas rapol. nga tao ni si Action Berne. Siya yung nagdaog sa aton nga motor nga pag-Christmas parte. Yes. Kundi may way ko madala ang akon nga kaysa manito ko mo way ko madala ang gift ko. Pag daog isang motor niya pre, dala na si mong gift mo. Okay na ni sa ako ng motor. Hindi ko tiwag. Tiling ko pre, labligya ko sa motor pre niya. Dahil ka pre, nundungon ko na. Kuya gid ginuligya. Action Boy, ang bilog mga team with 9 points, sina contribution na sang player, si Wiggins. Ang sa amon niya, ang 10 points alone is Jaylen Brown lang. Jaylen Brown. 8 lang ang rest of the team. Pero no? kung mas Jaylen Brown. Siya lang isa abansi pa siya sa Warriors. Warriors nga mga players. 6 6 minutes, so 3 points pag ilang si Steph Curry. Kag duha ka foul. Duha ka free throw ni Smart daw, Wygit. Duha ka foul na si Steph Curry. Mo Duha ng na. balansa kay ni Kalune niya, kalmahan na yun, bro foul. Gani. Bolas mo with Steph Curry. 9-18 ang atong score. Pasa sa kay Wiggins. Wala. Nag-kuhan siya, layup, wala. Nakuha sa karon ni Brown ang bola for Boston Celtics to Horford sa idalom. Gibungguan niya lang. Gingamit Gamit ang yung lawas lawas niya. niya. 11 point lead for the Boston Celtics. 29 ang atong score. 5 minutes, 7 seconds remaining in the first quarter. Bolas mo na intercept. Naman. Si Marcus Smart, may natumba pa si Steph Curry sa idalom. Nag-penetrate si Brown. May foul from Draymond Green. Si Raymond Jackson ma. Yang kita mo ay pwede yung pod ko. Dali-lion mo. Yan nagligad ako gambal sa imo. Nga brown ka lang. Brown ka lang. Green ko ya. Nungay ka di sang... Tapal yun. Nungay ka di sang... Tis ni mong ganyan tayo. Parang kisi mo eh. Why ito gani foul eh, no? Why kay ti tapal to mo. Jaylen Brown. Ma-penetrate. Left hand drive. Sumulot na naman. Ay, 13 na ang avanse. Daway kami kaskuraw. Na ano naman? Tira naman sa 3 points. Tapal naman. Nagsulod na si Ang 3 Williams. points. Isa ka Williams Saxon Boy. Harap na ang bula sa kay Jaylen Brown. Amo ni siya ang may mainit nga pulso. Kag pamuntos. Tapal man siya ni Wiggins. Pero nakuha niya gyapon ang bula. Ara sa kay Derek White for 2 points. Sunod pagin. Yes, 15 na ang avanse. 24-9. Sa Boston Celtics. Daw hindi mayo sitwasyon. Steph Curry. Dapat ma-step up niya siya. Steph Curry using the board. 2 points for Steph Curry. Grabe si Steph Curry. Action Boy. Pag penetrate niya, gin-double team siya gigilayon. Pero napalusot niya pa ang bola. Here comes Marcus Smart, number 36. Nag-dribble sang mahinay. Top of the K against Curry. Ginpasa kay Horford sa idalom. Ginbalik kay Derek White. Balik to Horford. Gin-slam dunk for 2. Daw kahapos lang sa ila yung Grabing pinsa. ball movement. Action Boy. Klasik. Kag mahinay pagid ang depensa. Mahinay. Sa Warriors. Tako-tako si Horford niya tayo. Ate, kita nyo? Sige. Time out kami anay. Kita lain yung sitwasyon. Daw malain ang sitwasyon sa Warriors subong mga kaaksyon, no? Ang aton dira nga mga ang comment sa Facebook, comment your name, address, edad kag sa contact number. Kag contact number. Kay dugay-dugay after sang sininga quarter may 2 winners kita. Ang premyo halin sa kay Aksyon Marnie Kirao. Mars! Ay, ito na! Bawi lang sa pusta ka, perde, oh! Pero why pusta? Why subong si Manang Dorel? Why si Manang Dorel? Si Manang Eden, ara subong. Wala ko nagpusta, so good sa nagambal si Ma'am Donasco. Nga, kuha ka mo, halong ko mo, kay ginamonitor. Wala ko nagpusta, dayon niya. Okay, ang bal ni Ma'am Dunas, kumuhuya man ta kay Ma'am nga
Sige, hindi kayo magpusta. Hindi ko na magpusta. Hindi ko nung pusta niya kay kuan illegal na. So, Di galing ko ni Pagis Gcash na di ba? medyo kuan na lang natanaw na lang ta. Kantaw na lang ta. Ti subong niyo do subong tani to first time ko magpusta para sa Boston mo. May nabalaan ko nga pitustaan ay ang ilang ang ginhatag subong plus 3.5 ang Boston. Okay. Amo na ginhatag nila nga odds no. Plus 3.5. Ti subong mapansin pila 15 di sobra na. Oo, bago lang may ginslamdak naman ni Horford eh. Ti ba si kay galing ka nakabalos gina si Steph Curry da 15 gyapon rong abanse ay no. Aha. Ang dahil lang gid way ma-update akong score action boyo. Sige anyway subong ni ara na si Otto Porter nagsulod na si Otto Nagsulod na si Porter Porter. si Gary Payton ara naman so medyo pahuway anay sila ni si Klay Thompson gro din papahuway anay kay daw wala pag ito pigaw Wala, ang production wala. ni Klay Thompson pila ka tira ya gidya miss gidya tanan niya Kag si Klay Thompson ang action boys yung una ang iya sining movement without the ball grabe nga permi siya liguhan sa 3 points subong do kahina siya. oo do permi na sa ang iya tira subong or basi kung baskog lang gid ang Gwardiya. depensa Kaya sa Boston. why siya sang open shot permi nga may mo eh. 11-26 actually action boy. Te, Score. 15 15? ang kabansi 11-26. Malo kay ning Boston Celtics no, di ba mo ning one of the best defensive team ni siya Yes, sa NBA. Ti aris mo makita mo gid nga si Thompson madepensahan mayo, si Steph Curry madepensahan nila. Draymond Green daw ay pa man nakapakitang gilas. Pakitang Ang gilas siya, nakita ko nakatapal subang siya. nabantayan ko mo si Jordan Poole. Aha. Kay kung depensahan mo siya to sa layo, si tirahan niya katris mo. Amo na siya tani. I don't know kung ano ang plano ni Steve Kerr kung saan ay pasudlon. Kay kung diesel ang ila sining ginagamit sa batugong. Mahal nga na ng diesel. Oo. Mas nga mga bugnaw pag ito karon ang lawas ni Juan Paul. Ni Paul kung nagsigi sa pungko to. No. Dapat ipa-warm up na na. Kag patiraha laon ang abilidad ito sa nagligad to nga ato to sa half court kaya tira sa iya tres mo. Oo. Ha? Kasi siya mismo siya shoot to. Kita ko sa ilang training practice bla. Ha? Siya ga assist sa kagulingon niya siya tira. Gabi no. Oo, kundi tira niya mo na ako kundi ihaboy ang pababaw mula. Pababaw yan, hindi tira. Pababaw, ang sa kabula. May isa sa kabulang na yatan. Itira yan sa tres sulod. Pagtupa sa mula sa iya, tira yan tres sulod. Gabi Siya no. ga-assist sa iya kong lingon. Believe. Perti nga training. Galing lain niyang aktual ng inang kuan mo. Bro, hindi sa kaya himo sang nahimo sa una si mo ya. Ha? Dunga niya duwak bula bla tira. Oo. Gagutok ang bula sa ring mo, no? Galing kay ang gulat nga ring, duwa pa niyang buho niya. Kari na. Balik na kita. Bagulang na May bagulang, nag-miss na naman pero nubo ang lead by 13 points na lang, May shot ka mo 26-13. guro bagulang. Si Marcus Smart nagtira, may foul pero why magsulod ang yatan. Marcos Smart will now go to the line. Morning lang dira sa aton da nga naga-monitor iya sa Facebook ha. Okay, si Kate. Uy. Kaya nami sang gin picture ni si Kate Cardone sa ipadala sa ako no. Matanaw ba lang? Ayo. Yan din tanaw ni Bio kung ano niyo. May ang Pwede cloud tanaw niyo formation ang cloud formation bala dali na. Manang Manang iden dali ba? do nagalukana yung duwa sa cloud. Ari si Manang iden no basi kung kuan siya nang gipadala sa listener taw si Kate. Tanaw bala kay basi magamit ko na daw. Yan na padala. Yan na padala niya. Kuha na sila tana siya. Bago lang Son Boy, nagsulod ang free throw ni Marcus Smart. Ano na? Ang nagtira si Steph Curry for 2. 15-28 ang score 3 sige po ng avanse. with 2 minutes and 40 seconds remaining in the first quarter. Jalen Brown! Slam dunk naman. Balik sa 15 ang avanse. 30-15. 2 minutes and 31 seconds remaining. Bola subong with Porter. Porter. Pasa sa kay Wiggins. Wiggins to Payton. Payton to Porter. To Payton. Nag-slam dunk pero nagbunggo sa ring.
pero mo nakuha gyapon ng bola pero may lane violation. Do Si si Paul Porter guro to ay, si Paul na guro ang naka sa ang nag-slam dunk. Hindi ang kainang nagsulod do, nag-assist. Ang number 3, Oo. si Pulo, si Jordan Poole, Para number nagpasunod 3. siya. Para na siya. Okay, nabatian guro ni coach ang hambal mo. Oo, kasi pasok ko na si Poole, anay. Kay do ko pigaw gid eh. Oo, daw kapigaw. Galing ka daw, away pa siya gyapon nakatira. 3, gusto mo kita ang 3-point attempt. Si Paul subong nga nagabantay sa kay Jason Tatum, nag-penetrate, nabuya ng bola pero na intercept sa upod niya galing kay Steph Curry, pasas na loob, nag-slam dunk tani, may foul. Payton. Si Payton, may foul pa. Waya nalambot pa siya. Nalambot pa siya. Okay. Sige. 30-15 kita maka-action. Well, ang dugay may miscommunication sa party sang Boston. Sang Boston, oo. Oo, mo to nga way mapasaan kay na si Tatum ba por man nga tapal ni Derek White. Oo. For foul gid siya no? Foul siya. So Gary Payton now, the second, will go to the line para sa iyang free throw. Bonus sa free throw niya. Hindi mo galibulok siya nga kay Kwan kay Direk White di ba sang tsura mo. First attempt ni Payton sulod. Cutting down the lead to 14, 30-16. Daw na ito yung magupi pag ginawa na yun. No? Hindi ko bisan mangkuto si Mamay na gwapo gini si para kay Mamay. Ara Second attempt sulod. 13-point lead now for the Boston Celtics. 1 minute and 56 seconds remaining. si Williams ang nag-inbound sa bola para na kay Derek White. Ginpasa sa number 7 kay Brown to Williams the third to Brown 3 points attempt. Bola magsulod. Yes, bola secured by Looney. Ara kay Porter subong ang bola. Kay Kwan, kay Poole. Jordan Poole. Abi ko ni matira. Pasa sa dalom, nag-penetrate si Looney. Wala. Ginaputo subong si Looney. Pasa sa gwa sa kay kay Klay Thompson for 3. First 3-point attempt for Klay Thompson. Sulod. Aha. 20-30. Pulong ang abanse. With 1 minute and 18 seconds remaining in the ball game, Jaylen Brown hinihinay nga nag-dribble. Pasa kay Derek White. Sa kay Williams. Ginabantayan ni Porter. Ginbalik kay Jaylen Brown. Nag-attempt sang 3 points. Sunod na naman! Balos. Nakabalos. Back to 13-point lead for the Boston Celtics. 58 seconds remaining. Bola subong with Poole. Pasa sa kay Looney. Looney nagpasa sa dalom sa kay Gary Payton. Tapal ni Williams III. Nakuha na naman ni Jaylen Brown ang bola. Amuning may pinakamainit yung scoring for the Boston Celtics. Penetrate si Brown, wala. Ginpasa kay Derek White. Pasa kay isa ka Williams. Way magsulod. Si Derek White nag-attempt sang 3. Wala. Rebound by Looney. Looney now pass to Jordan Poole. 24 seconds remaining. 3 seconds lang ang difference ang shot clock kag sang atong nga game clock. 33-20. Malas shot ang Warriors. Jordan Poole still with the ball. Jordan Poole. Pasa sa kay Klay Thompson. Klay Thompson will try to penetrate using the board. May foul. Ambot ko ni-count ending sa referee. Why guro? 3.2 seconds remaining in the shot clock pero may foul na commit. So, kay nag-attempt ni Brown ho. Amo nang ika-17 puntos siya nga na-convert. Si Jaylen Brown, no? Siya lang din ang mainit subong. Si Tatum actually boy limited pa man ang iya scoring. Sulod ang unang attempt ni Klay Thompson. Second free throw attempt. Preparar pa. Si Steph Curry, kapanomdom niya anong imuunta ni man. Yung koko. Dito ko uli kapag nilkat. Amo to? Oo, tanaw niya yung uli kapag nilkat. Pero nagwa sa anay. Kanya gwa ko anay kay. Sakit siya kung magtira kung hawid. Klay Thompson, second attempt from the free throw line. Sulod. 22-33, 11 avances ang Boston. Ara na si Pritchard nagsulod, nag-dribble sa bola. Nakasalawid ba siya nag-attempt? Tayan lang.
end of the first quarter, mga ka-aksyon. Di na si Manang Eden. Aha. Dali lang kayo ma-announce kami na isang winner na ton sa kwan. Ma-announce na isang winner na ton sa aton nga promo. Ang nag-comment dira sang name. Basta may kwan ka mo, sharers, buds ka mo. So dapat ang aton nga live i-share gid naton. No? Ara na action boy ho. Ari na, ang first winner naton. Gina random pick na. Congratulations, Rhea Ladio. Rhea Ladio, congratulations. Ikaw aton first winner. Go, picker, random picker, go for the second winner. Si Rhea Ladio ang una. Second winner naton, sir. Before we go to our commercial. Good morning da sa aton niya nga mga nag-monitor gyapon sa Facebook, ha. Kag of course sa Transistor Radio, maayong aga dira sa inyo. Sa mga NBA fans dira sa Bleachers da. Arang priority da action sa Bleachers. Kung gusto mo mang dako para Mo na. ara na sa Bleachers. Dira sa sports bar bla na. Aha. Arang na da. Second winner. Daw mahina. Daw kahina isang ari na. Daw kahina isang kay Tuto Mark matao yung meta. Second winner naton nga ginapili na subong sa aton random picker, Limuel Yap. Bao kadibuinas. Dali ka dog man siya. Daw ba ni siya pero ti amo na ang importante nga ara ka action boy ka participate ka mo. Kag-share ka. Ka-share ka. Sige. So, pila kitang score? 33-22. 22. 11-point lead for the Boston Celtics at the end of the first quarter. Yes. Sige, mabalik kita pagkatapos lamang sila. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Iwas nga ng traffic to or ng-transit dito sa sunod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o Richard nakapasulod naman action boy. 2 points. Back to 13-point lead. Bola sumong ara na sa Warriors. Ari na si Kuano natapal si Bili ka. Bilika. Oo. Ara kay Pritchard ang bola. Nalabot ni Williams III ang tira ni Milika. Williams. Ginbalik kay Jason Tatum. Nag-screen siya, pero natawgan siyang foul si Draymond Green. Si Draymond, ano kay ginawiran? Kuya, kasi siyempre duso ko siya. Di siling sa referee niya, why pa na mabutang da sa violation ang
pag-commit siyang foul nga may hawiring. Why pa na yung hawiring? Ay, si Manang Yani, Giliw, ariw ah. Ay, oo, siya Morning, sa- Manang Yani. May attempt kay Jason Tatum, wala, pero last touch on the Golden State. Last tas ay Klay Thompson. Na kanya, nalambot yung Lambot pamula. siya, nagpisik pagwa. Aha, why na to tani shot clock, action boy nga nabili. Aha. Butong giningagaw na lang tira ni Pritchard. Jason Tatum with the 3 points sa gihapon. Pritchard inbounding the ball, pass to Tatum. Tatum sa kay Derek White, ma-penetrate, wala. Ginpasa sa idalom kay Williams. Yes. Short jumper niya, jumper. good for 2. 15-point lead for the Boston Celtics. Bola subong, ginadala ni Poole. Way pakatira sa subong ha. Poole down, kapag pasahan, balik sa kay Bilica. Bilica now to Klay Thompson. Klay Thompson will try to penetrate. Buka kay Bilica. Ma-attempt, wala. Gindayon, Klay Thompson. Nagtira sa 3. 3 points for Klay Thompson. Nag-fake shot, naglupad ang niya kontra, lapaw. May nabilin na action boy, ang abansin namon 23 na lang. Ano na 22. 22. Ara sa kay ginslam dunk naman bago lang ni Williams the third. Balik sa 14 ang avanse. Depensa action boy sa dalom pag-us-us ni Bilica Pigaw ginahila depensa mo. Jordan Poole with the ball, basa kay Bilica to Wiggins nagtira sa 3. Wala. Si Tatum secure sa bola, nagtabog na sa midcourt. May pero foul away from the ball. Sila ni Green. Ano ka? Ha? Ano ka? Sila ni Williams ka? Ano ka man? Digin na kwan sang Celtics. Yan naman ka palakpak lang kuya ha. Oo. Ka palakpak lang kuya rep. Palakpak lang ko gin call mo foul. Sa ni Williams, Oo. siya mo tingin tawgan. Kay ginduso sa ni Williams natumba siya. Ah. Tinagpagtindog ya kundi naging call sa referee foul away from the ball. Nagpalakpak siya muna ho. Di nangakig si Williams siya kaya nagpalakpak lang kuya. Sa tibong kuhan pag isinikuhan. Klay Thompson on a short jumper. 2 for Klay Thompson. Sila ni Williams siya, tayo pulay ta. 12 na lang avansin niyo action art. 39-27. Si Jason Tatum, ginpasa kay Pritchard. Good pass for 3 points. Sunod na naman. Balik naman sa 15 ang avanse. Bola subong with Green. Pasa kay Klay Thompson. Klay Thompson still with the ball. Ops, nagwa. Natapi. Pagwa ni Pritchard. So, balik sa may akon yapon. Warriors yapon ang bola. Swerte nga tira ni Pritchard. Pritchard, no? Si Pritchard, Oh. kay ka may ligwag yung action boy. Araw, tanawang dipensya. Late na yan nag-abot eh. Ang dipensya. So, nasunod na. O, ara na si Raymond Green. Si Klay Thompson, tapal na naman. Pero manalabot ang kamot niya. May foul. So, 9 minutes and 9 seconds remaining. 14 po ng avanse sa Boston Celtics. 27-42 kita mga ka-aksyon. Si gin-foul sa ni Williams. May lang nalabot yan eh. Tapal naman ito sana. Ilang kiti nalabot niyang kamot. Iperti man palayo ni Kwan ni Klay Thompson, no? Ang lay-up niya bala. Dugin palayo yung manungod. Balo siya ma-foul man mo. Si Steph Curry is still on the bench, no? Why pakasulod si Steph Curry pagsugod sang second quarter. Klay Thompson on the line. First attempt. Sulod. Cutting down the lead to 14. 28-42 kita. 9 minutes and 9 seconds remaining, no? Second attempt ni Klay Thompson. Muna daw adubo na niya kay Klay Thompson. Laban-laban na gina. Magluwas kondo di malas. 11 points na siya, ha? 12 points na si Klay Thompson. 29-42 kita mga ka-aksyon. Nagbaton si Tatum sa inbound, nag-dribble, nagtabok sa midcourt, kinabantayan ni Wiggins. Jason Tatum, ginpasa sa kay Williams. Ara na kay Pritchard. Si Draymond Green ang nag-kwan siya, pero may switch na tabok, ginpasa kay Derek White. Derek White, nag-penetrate. Lucky bounce. Gabi, sumunod pa. Si Paul Pierce, Para araw. si Paul Perso. Retired na siya. Why na siya gampang? Retired na siya. Ang last 12 points sang may asang Warriors, iyataran ni Kwan?
ni Klay Thompson. Yes. Last 12 points nga nahimo subong ha. Iyan ni Thompson tanan pasulod score. Bola subong with Belican. Ara kay Wiggins. Wiggins nag-penetrate. Ay, way gapon pero may foul. Katahom na to layup. Layup gin kuan niya pa. Natamaan sa kuan, tamaan sa Pictos. Oo. Pero kung gin tirayan lang to Action Boy, why naman to sa Masulod na lang to tani kay kataas-taas man siya. taas. Ora. Kataway no. Gin walay pa eh. Ginwalay kagin bali-bali. Bali-bali, Natamson gin Pictosan, ang Pictos nagpagwa. Siling siyang kung bali-bali mo na mo yan. Taway na to. Wiggins on the line. First attempt. Sulod. 30-44, 14. Daw ay ganun buos pulo ban siya. Ha? Komunikay na ako. Narama lang kay Kuano, kay Derek White. Pero, tenga, lucky bounce. Nagsulod pa. Ay, si Kuano. Si Skudjak nagtimulang na no? Sino yung tuloy? Yung labot mo niya. Wiggins! Second attempt! Sulod! Sulod mangyapon. 13 naman ang avance. Yes, with 8 minutes and 32 seconds remaining in the second quarter, si Andrew Wiggins may 6 points in Action Boy. Nagbalik na sinampang si Jaylen Brown. Number 7, amo ni siya may mainit nga pagpamuntos sa first quarter. Ginabantayan ni Steph Curry, nagbalik na siya. To Williams, the third sa idalaw. Pero nakuha niya for follow-up, good for 2. Amungin ang lain daw, kaya ang ilagid niya, rebound nila daw, pigaw Rebound gid. na, why kid? Steph Curry now with the ball. Steph Curry, gina-double team. Wiggins nag-lay up, wala. Pero may foul. Ang ginahimo sa mga ni Coach Steve Kerr, sila nga i-penetrate nyo. Kaya hindi kita sila nga makapenetrate da kung sa idalom, kung ari pa ni si Williams the third. Kaya kadako eh. Way labot por tito mumbo ulo tao bla. Oo. Yati iyawan ko muna, tapal ko muna kron. Kabata pa ni si Action Boy. Hubin pa. Bata pa eh, hubin. Wiggins, ari sa free throw. First attempt, kabos. Kabos. Kay na dumayo to kay na pro sumong kabos. Kay na sabi ko ano sikat at tibig to, kabos galing masumulod. Hindi na nagkabos na gid. Okay, kuno ka bangkaw ya sang iya tira. Hindi ya loop. Hindi ya loop. Yan ang dugatim No rainbow, rainbow na tawag nila, rainbow shot. Kaya do bangkaw. Nagabot yung play Action Boy. Tabla kay do. Second attempt. Ara gin Gin matihan niya, gin lorimbo ya. Pag kita pag-shot balik sa kamera niya mo na Action Boy. 46-32 kita, 14-point lead for the Boston Celtics. Ang bula bagulang halin kay Smart nga green ang buhok, ginpasa sa kay sino to? Kay Smart ya po na. Bula, ginpasa niya sa kontra. Nagawan na intercept. Wiggins! Slam dunk for Andrew Wiggins. Gakatagang nga mo si Kuan eh. Green yung buga, bibo. Ya paano yun? Ara si Horford. Ginapasa sa kay Jason Tatum, nagtira sa 3. Sunod! Balik naman kita sa 15 avance. 7 minutes and 24 seconds remaining. So hindi sila kakakuha now. Steph Curry, still with the ball. Steph Curry, ma-penetrate. Nagtira using the board. Wala, kabos. Al Horford secures the ball with a power rebound. Ginpasa na kay Pritchard. Oy. Ginpasa niya sa Kay kay Tatum. Tatum. Why si Tatum, may alang-alang. Butterfinger to. Oo, kay actually makat-in sa tani ito ya Action Boy. Ginpasa ni Pritchard Golpe. O sa buli niya ginigo. Jordan Poole now, pass to kay Thompson for 3. Nag-attempt, wala. May May foul offensive. away from the wall. Offensive foul on Lonnie. Giniwara ni S. Pritchard eh. Si Kwan, si Brown, araw na Kwan to, illegal screen. So, Foul shot. turnover. Turnover. Si Jaylen Brown nag-dribble to Tatum, ginabantayan ni Thompson. Bow! Katahom nga pasa sa idalong kay Smart. Good for 2. Pila na, 17 na. 34-51 daw nga dako bansi. Hoy, bugtaw ka mo Warriors. Aha. Bola sa mo, nag-penetrate. Jordan Poole for 2. Amo na ya. Ikaw din ginahulat-hulat ko rin pa kay na. Jason Tatum nag-attempt sa 3. So, 3 naman. Adubo na naman ni Wat. 6 minutes and 21 seconds remaining in the second quarter. Bola sa mong Jordan Poole.
36-54 kita. 2 points for grabe. Jordan Poole. Very good, very good. Amo na nambal ko si mo, Jordan eh. Oh, Jordan. Jordan Poole. Si Jason Tatum number 0. Among nag-dribble. Si Brown sumundo na why na nakakuanliwat, nakapasulod. Si Tatum gindos-dos sa ilalom na lang mo. si Kagin Steph Curry. layup. An AC layup 2 for points for Tatum. 39-56. 17-point lead for the Boston Celtics. Jordan Poole. Pasa sa kay Klay Thompson. Klay Thompson will try to penetrate. Ginpasa sa kay Looney. To Steph Curry na penetrate na intercept. Intercept ni Jason Tatum. Alihop. Alihop sa kay Wala. Brown. Galing ka, boss. Horford sa ilalom, Wala. Rebound by Wiggins. May foul May kay Dog. napakdol pang ulo. Napakdol ang ulo sa siko. Naigo pang bagol ni Kwan ba? 30 si Horford ka dalong no. Siniluni siya katigas ang siko mo Kung ba? isa action art ang basketball, di ba pisan-pisan mo. Ha? Pisan ka lang tumbo, pisan mag-shot, pisan pag-shot mo, tumbo naman. Ah. Lay may harang isang style, isang pagtira mo, bayan mo na Bayan yun. mo. Buhay ka na yan. Pre-ilay ha. Si Buhay na yan. Parker Report, tira, miss, Ah. tumbo, rebound, tira Di, liwat, kag- tumbo liwat. Ang nabutang yung sa Kwan ni Horford sa kontrata, Ah. ang iya, tumbo lang yun siya. Yeah, Kung may pirma ka lingwa ng kontrata. tira, oh. oo. Pag tira mo, tumbok eh. Kaya samtang ano may nagatira, tumbo ka. Muna. Okay, may Sige, kung- mga commercial ko na section sige. ng libero. Sige, go! Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kasi Dati tumakandi nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang 56-39 pero bago na naka-tres si Clay Thompson. Oh, sunod 56. 13, pila? 14. 14. Arang mula kay Jason Tatum yung basa kay Horford, balik kay Tatum nag-penetrate. Wala! Rebound secured by Steph Curry. Steph Curry now bringing the ball for the Warriors. Tag-penetrate! Wiggins for a slam dunk. 2 points for Andrew Wiggins. Arada, Galaga Saxon Boy with 4 minutes and 37 seconds. Si Ohoy, Smart naman. napasahan si Wiggins. Si Wiggins yung pasahan niya. Curry, 3-point! Yes! For Steph Curry! Siyam na lang ang abanse. Kadasig lang. Alin sa City. Nag-siyam na lang. Siling ni coach niya. Time out na. Dali lang. Dali lang. Laking sitwasyon. Ano ka mo man? Ano ka mo? Ha? Muni nga pang kadasig na isang lambutan kung alin sa City. Gulpi na lang siyam. Oo. Meaning, sunod-sunod. mga Kwan Gid Action Boy. Mga 8. 8. Gid nga straight 8-0 8-0 run for the Warriors. Ang naglain sa to atong mga ang ulihi nga gameplay plan nila. Nga damo Action Boy sang Kwan Gid. Sang nabuyan nila kan osik nga kung tani na convert sa Yes. points pa. No, damo usik, no? Kag sumong daw sululod ng tira nila, no? Curry, Thompson. Sa kina, kadaw pilagid ka po, pag sugod Pero actually, daw, ang damo miss. sekreto nga nakita ko, ang suggestion mo kay Kerr, pagabal mo pasudlon si Paul. Pasudlan si Paul ko. Siya, to Action Boy siya ang nag-umpisa sa attempt. Si Paul daw na idol ko na si Paul eh. Siya po, game 1 daw kalain din sang kuan niya, daw hindi ko kasaw siya. Sa game 2 siling ko daw Mayo. Tiyan mo na siling ko kay kuan pag time out ginal ko sudlan si Paul. Nagkontak ka ni Cherry na. Text ko lang siya, hindi man kami nagkuan text ko pa abi mong text ko pa siya daw sala pa to English ko eh. Link ko get inside Paul. Pero pasod na. Get inside, di ba? Get inside Paul. Ate, naintindihan niya na? Intindihan niya na. Sila nga, kuha na. Ang bala nila na inside kag full mo. Ipabasa ito, so pa dyan, tabla text ni Preboyo. Yatiyan mo na siya, mulambot yung balon. 15 points na si Clay Thompson, while si Jaylen Brown, nga daw naghina ang scoring niya. 17 points sa Action Boy. Pero sa field goals, gyapon na bansi ang iyasang Boston sa 3 points nag-amat-amat taas ang iyasang kuan sang Golden State. Kay nadtuman kagamay ni 40%, 50% naman ang Boston Celtics sa Boy. Subong 6-0 run kita. Pag balik ginahalin sa timeout nag 8-0 run. So that's why nagnumo ang abanse sa siyam na lang. Sang Boston Celtics. Ang kadamuon sang attendance nga tuto sa area sang Teddy Garden Action Boy 19,150. Wow, dutayan lang mag 20 mil ba? Yan eh. Kag ang ticket ang ticket. Grabe no. Lambot yata Amigo tawa ito. Amigo mo. Sino amigo ko man? Atong mo lang
Asa din ang sa Amerikabla. sa Las Vegas. Las Vegas, Ay, which part ato sa Las Vegas ta layo na to kadto sa Boston kag sa kwan. Massachusetts. Subong ito. Oo, masa sa Boston, Massachusetts, subong layo na to yang Las Vegas ah. Mm-hmm. Gakuan lang sila lang sa Las Vegas sila galantaw ah. Bisan sila ni Dr. Matt Mayo gani Si Doc Lantaman. Lantaw man sila ni Ma'am Bandra, no? Aramanda galantaw. Si Jean Biligorio Camilo nya patamyaw lang di sa kagulingon ko happy birthday ah. Birthday. Sige. Jen, happy birthday na Jen ah. Kwanta nang tamyawon ta kaya. Ya kapatamyaw gali sa kaugalingon ko happy birthday. Tamyaw ko ta ka happy birthday. Buwas siya si Sabana niya, si Junel Camilo. Isahan lang Jen kag ni Junel ang inyong celebration para nga keynote ha. Isahan nyo lang ha. Sige. Kung mang-imbitar ka mo, pang-imbitar lang ka mo ah. Oh. Bola Subong with the Celtics. Ari sa kay Marcus Smart, ginapasa kay Jaylen Brown. Adamo kay ng error ni Smart eh. May foul on Wiggins. Away from the wall. Ay, sino si Steph Curry ng tawgan? Tatlo na nakaroon si Stephen karon foul karon. Ha? Steve Kerr niya, ano to? Ano? Makuti ang mga fellow coaches Kita nyo niya. to? Kita nyo? Pero nga istorya ka mo ninyo yung Ang mga kutsi siya. rao. Pagbalik kita sa mga kutsi siya, Ah, si Wiggins ang foul ah. foul si Wiggins. Abi ni Steph Curry siya. Mo to si reklamo so si Wiggins. Tiyan mo tambal ni Steph Curry, nakita nyo? Kita nyo? Tigay ilang mga Ano si Marcus Smart? Ginbalik kay Horford. Nalang-alang matira ta ni tres. Marcus Smart nag-fake. Ginpasa kay Horford. Nagtira sa tres. Wala! Pero nakuha gyapon ni Brown ang bola. Number 7. Fresh 24 seconds para sa ila. Sa shot clock. Ginpasa kay Derek White. Nag-attempt sang tres. Wala! Wala gyapon. Pero Jason Tatum nakakuha sa ang bola, rebound. Na-rebound niya. Galing pag tira niya, pag nabuyan niya ang bola, nasipaan niya pa. Naigostilya. Ay, gusto nila. So turnover kita. Bola Subong with the Warriors. 56-47, 9-point lead for the Boston Celtics. Bola Subong, Wiggins. Nagadala sa bola. Wiggins, pasa sa kay Curry. Curry, ginabantayan ni Jason Tatum. Curry now, nag-penetrate. Using the board for 2. Matamat na. Matamat na, 7 na lang. Ito na lang with 3 minutes and 26 seconds si Derek White nag-penetrate using the board. May foul. May foul si Draymond Green. Nag-shoot pa ang iya sining attempt. Magamay guro to kada pareho sila itsura gitu. Perting ang celebration nila after the shot eh. Wow. Single ni White siya Natay, wala ka kaigo sa guya ko. wala kaigo. Naka-score pa ko yara kay Steph Curry kay nako. So 58-49 kita, back to 9-point lead for the Boston Celtics with Derek White on the line. Para sa bonus free throw action boy with 6 points na sa iya sining jersey. Sa iya nga number. White nag-attempt sa free throw, sumulod. Pulo ang abanse Subong sang Boston Celtics. 3 minutes and 20 seconds remaining in the second quarter. Bola Subong, Steph Curry. Ginabantayan ni White. Pasa kay Green. Back to Steph Curry. Steph Curry. Matira ni. Steph Curry, aging gwa. Sa kay Peyton. Pasa kay Klay Thompson. Klay Thompson nagtira. 3! Wala. Pero nakuha ni Green ang bola. Another 3-point attempt. Oy, wala yapon. Kaigo. Walang siya kaigo. Hindi, naubusan na sila Naubusan nila siya. Klaka yung primero yung katira. Wala kaigo sa ring. Hindi kira nung naman. Yan, Yabi. Balikid siya sa filo kotse. Siya ka, listoryada man niya. Yan ang mga maritis. Kamu ko na tension ka mo bala. Para si Marcus Smart. Ginpasa kay Derek White. Ginakuha na si Tatum niya. Gwa na pre. Kay pasa ko si mo. Tatum against sakay Baway magkaroon, no? Rebound secured by Green. Ginpasa pero nabuyan. Fast break and another shot.
Why na to ya? Why na to ya? Siya lang isa eh. Isa kontra duha to. Ako na to ya kung sa kuha na dubo na to ya mo to yung mga 61-49 back to 12-point lead for the Boston Celtics. Tama out kami anay action art kito lain gid. Lain gid. Doon nakabalos ang kuha, nakabawi na naman ang Boston Celtics. 12 na naman ang abanse mga ka-aksyon. Okay? Sige, commercial tanay para maubos na lang. Standby sa atong pagbalik. Si Mami at Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay Pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasiwat nga ng-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka 2 minutes and 23 seconds remaining. 49-61 aton score. 12-point lead for the Boston Celtics. Pasa sa kay Porter. 2 points for Wiggins. Tahom to kapasa ni Otto Porter sa iya. Cutting down the lead to na 10. Si Derek White for the Boston Celtics in pasa sa kay Jalen Brown. Nag-penetrate pero why na tumba na, nagagawa scramble for the ball. Nagkato kayo Ford sa kay Derek White now to Tatum. Ma-penetrate no, change his mind. Ginpasa sa kay Smart. Now to Horford. Nagtira sang tresod. Grabe ball movement nila. Dasig. Gasala silang Warriors. Steph Curry now with the ball. Hindi naman tayo Horford. Steph Curry to Wiggins. Nagtira 3. Wala. Kalayo. Nakuha ni Brown ang bola. Dali-dali nga nagtabok sa midcourt with 1 minute and 29 seconds. Ginpasa kay Tatum. Top of the key. Nag-set siyempre anay. Screen anay na pare. Tatum nag-penetrate. Kabos. Left hand drive. Kabos. Rebound secured by Green. Green now. Ginpasa sa gwa kay Porter for 3. Yes! 3 points for Otto Porter. Pulo na lang ang abans 1 minute and 7 seconds remaining. Ara ang bola sa kay Marcus Smart. Hinay-hinay nga nagtabok sa midcourt. Nag-dribble. Ginabantayan ni Porter. Smart, ma-penetrate. Using the board. Using the glass. Yes. Good for 2. Bola subong with Otto Porter. Among nagadala sa bola. Steph Curry. Steph Curry nag-short stop. Yes! Sulod 2 naman. points for Steph Curry. Pero double digits sa gihapon ng abansi with 10 points with 42 seconds remaining sa second quarter. Si Smart. Hinay-hinay nga nag-dribble. Ginabantayan ni Porter. May screen kay Tatum pero wala nag-penetrate siya using the board gihapon. Do Good for kahapos 2. lang. Do kahumok lang. Oo. 30 seconds remaining. Why siya nag-double team Why? siya? Why? Ang kuha sa 2, one-on-one play against kay Porter. Di budlay basta mag-1-on-1 ka sa NBA. Oo. Steph Curry with the ball. Tira atag kay Klay Thompson for 3. Kabos. Natapis ang ni Porter pagwa ang bola. Oh. Tsura ni Porter daw si kang singer no? Sino si ganito? Richie. Si Richie Dorsey. Sino ne? Lionel Richie. Oh, Lionel Richie. Lionel Richie si Dorsey lain na giliya. Oh, line na yan. Ano yung Pinoy na yan? Okay. Sige. 15 seconds na lang 15 seconds remaining with Boston Celtics leading by 12. 68-56 kita mga ka-aksyon. Daw pa why na si Steph Curry. Bola, iya pa sa Celtics. Why na shot clock. Ara na sa kay Marcus Smart, silingay dali na lang. Ubuson na lang niya. Ang shot clock with 7 seconds.
Si Smart man penetrate man gihapon, ginpasa sa gwa, nagtira si Brown, wala na time. End of the second quarter, kita mag-aksyon with Boston Celtics leading the game with by 12 points. 68-56 kita. Sige. So, halftime ta na action art. Dali lang, atong winner, anay. Manang Eden, ako na. Ari na. Sige. Alert si Manang Eden. Why ba? Ari na. Justin Libran. Na-winner mo na siya sa nagliga, no? Di buinas ba? Di buinas ni Singlaya. Sige. Anyway, congratulations sa Justin Libran. Ang aton nga first winner for the second quarter. Second winner, ari pagid winner man last time. Sino? Novi Magapan. Bang, pero buinas Novi sila. Magapan. Congratulations. Sige, ate amo nang napili sa aton random picker mo. Tamay mo da. Hindi man tayo pili kapili na nga ikuanon mo. Yes. So, happy birthday gali sa akon nga hinablos kay Lance Duran Panganiban. Wow, Happy birthday karon nga adlaw. Sige, bawo gastuhan naman si Tito ni. Sunny Boy. Arnaldo Paladar. Good morning sa imo dira gapamati sa subong sa may Central Market. Ayos. Sige. Standby kita mag-action. Mabalik kita sa after the halftime. Upod sa inyo malagad. Pagkarapos lang sa importante natin rin nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa 3 sunog. points for Steph Curry. Cutting down the lead to 11, 61-72, 10 minutes and 6 seconds remaining in the third quarter. Bola subong with the Boston Celtics. At Jason Tatum bringing down the ball for the Celtics. Jason Tatum still with the ball. Yamatayani Wigan. Ani Looney. Pasa sa kay Brown, no? Smart. Si Smart. May follow up pero why na? May foul. May foul to. Onse na lang ang band section art. Naka-tres magulang si Kwan eh. Si, kinakapoy si Looney, ha? Gani, no, kaluyas ang tuhod niya. Nga naman. Why go kagi masahe ni si Looney pa mo. Sige lang. Check ito call sa referee. Ay, inyo bulak, son boy. Amon gani, oh. Bola subong with Steph Curry. Steph Curry with still ring the roll. Nagtira liwa tres. Another 3 for Stephen Curry. Siyam na lang ang abanse. Ay, 8 na lang. 64-72. Amat-amat. 20 points now for Steph Curry. Si Marcus Smart, ma-penetrate. Ay, matra, kuwang ka to. Trabiling ka to. Hindi, foul? Foul to, kay ginsiko niya. Offensive foul? Siko niya, gidoy. Igos ang siko niya ni Marcus Smart, si Steph Curry.
Doon na mikon siguro kasi nga yawan ako adjust mo shoot mo pa ba? Para oh. Na Ay. Wala ang penetration, wala sang Warriors. ara na ang bola sa kay Jason Tatum. Ginbalik kay Marcus Smart sa ibabaw, nagtira sa 3. May foul. May foul pero kwanto why ano Reaching foul on Steph Curry. Gistorya na sila kadawa na man sila ni Smart. Pila na sa tatlo na sa foul Sila nga paano to nag-foul para kay Daway Tamagin ano. Daway Sila Tamagin, nga basahala kung anong sa likod sang lido ko la. Smart ko yan. Smart ko yan. Araw. Why ba? Wado ay ginto matandog siya? Ay, tinda sa 3 points gito nga kwan nga area. Oo. Ang first attempt ni Smart sumunod. Lungo Steph Curry. Ito hindi mayo ni. Arakson Boyo. Ano labot ni Manju? Ginipit niya gali ni Smart ang gamot niya. Ikaduwang attempt. Sulod gihapon. Yes. Tatlo ini. Mayong kaon inday sa gindemento. Ayo. ay mais bilang to. Balon si. Kuan ng ng kalabasa, blang. Ay, gali? Oo, squash to. Hindi na kuan na kukot. Third attempt to Smart, sulod bang gihapon. Perfect from the line. 3 points for Smart. 75-64, back to 11-point lead for the Boston Celtics. 9 minutes and 5 seconds remaining. Mula natapi pagwa ni Smart. Ato, nagkuhan. Ay, ang why naga-expect ang kwan, ang call sang referee ilabula sang Golden State. Kaya tamo taman? Ito why sila katalupangod ang ginguan sang ilagali bula. Bound kay ilagali bula sa kay laom nila bro ila to. Oh, na akin na last touch si kwan. Si Draymond Green. Tingin pa. Why pa nagisang nag-us-us ato ni Jaylen Brown sa piak. Oh, tipinasa gin pass break ni Hurupo. Gin slam dunk talang ni kwan. Ni Brown. Sige. Time out. Time out. Sila niya, huwag ka mga concentrate. Concentrate pala kay amo na kinanglan. Madula concentration mo di bintaan ka na dahil niya sang kontra mo ya. Tinadula ang concentration to sang Warriors. Abi nila ilabula, nagplumatawa sila ya si Jaylen Brown daghan na to sa ilang court ya kay bala nila nga ilabula. Tay kundi gin fast break ni Al Horford. Kundi si paring Arnold si Sunny Boy Paladar ni kung nandiin siya nga tema. Gamonitor sa kuno patunugi da paring Sunny Boy sa Central Market. Oo. Ti kwan siguro laban sa Golden State na siya. Kay damo na Torilo sa kwan mo sa San Francisco. Ay gle. Damo Torilo sa San Francisco. Amo nang bilidad nga daan ni Migo ta Sunny Boy Arnaldo Paladar. The watchmaker. Watchmaker. Sige. Nag-time out sumong ang Golden State Warriors after sinang sunod-sunod nga score sang Boston Celtics. Jerry Limaco da may aga dumdamo entry ni Jerry Limaco ba? Grabe siya. Ano ni man? May Jerry Limaco siya nga tutong Barangay Felisa. Ano pa gining iya mga entry ni Iban man. Jerry Limaco, purok tutong. May-ari pa gini siya si San Carlos nagli si Vin Magbanwa ya, Marvin Magbanwa from San Carlos. Sila din nga duwa padamo-damo ni kuano ni sino ganin ni Jerry Limaco kag ni Marvin Magbanwa sang entry okay na nang isa lang ka entry Texi Boseo morning dra. Baw nakita kagid ni Ma'am Van Action Art nga naga-snacks. Kainan. Nyay ho, naga-snacks Action Art. Bayalo sila ibalo basketball sila kami di kun why kaya nagatimo Action Bond why gid. Oo, laban ka diya sa meron na. May Zenny Villadolid Balunon. Good morning mandara sa imo sa may barangay Takuling. Bay guro sa dito morning uniform to. Tuon no? For a change. Oo, na to. So na. Si Senator ba to? Hindi Hindi. Kuwan na saya. Hindi na si Bato. Bato. Saod niya.
Damo mga fans ang Celtics. No, damo mo sila mga audience. So. Oo. Pwede gali sila kay inom beer, Action Boy. Basta Sa nabutang salon? lang sa Sa plastic. plastic nga baso. Nga baso. Kung mga toho mo. Sino na sila man? Amo na mga dancers nila, hindi? Hindi Naka-uniform to, Okay, may mga dancers na gina. Amo nang bintahan ko isa sa live kagalantaw. Kaya makita mo sa mga dancers niya mo. Ang ginabantayan na siyang iba, nagugo dancer mo lang. Ano nagagugo dancer? Paano na? Nga, di na nagugo. Ang malako sa nagugo. Yan daw ginabakal ng 10 pesos mo. Nga ang agugo, ano nga nag-agugo dan? Siguro, go. Amuro na. Kasi nguna. It's a go. Kaya may gayang ba niya, tantaw to bilas ako, kaya may agugo dancer. Ano lang agugo dancer man? Ako sa una, tigalibod ko agugo, pero amo na tigalibod. Sige Ano na? Steph Curry now for the Warriors. Pasa sa kay Wiggins. Wiggins still on top of the key. Pasa kay nagtira 3 si Draymond Green. Why? Nakuriit siya matira yan. Napigaw si Draymond Green sumukaw. Hindi na si Paul. Curry, 4 ng paulo. Looney, 3. Okay. 77-64, 13 avances ang Boston Celtics. Jaylen Brown sa idalom kay Smart, pero na-anticipate ang pasa niya. Bola sumong with Draymond Green. Draymond Green, pasa kay Steph Curry. Steph Curry, ripagyapon sa 3-point territory. Steph Curry, ginabantayan ni Jason Tatum. Pasas dalom sa kay Green for a dunk. Draymond Green for 2. 8 minutes and 4 seconds remaining, 77-66, back to 11-point lead for the Boston Celtics. May nga galang draw sa taga Purok Riverside, 1-2-3, gamonitor, Silini Dodge, nagpenetrate. Sa din nga Purok Riverside na? Sa Banago. Sa Banago. Kaya may Purok Riverside mo sa Sumbag mo. Dapat Purok Riverside actually. Ako pero 1-2-3 ka, Banago na siya. Kaya tatlong na ka Purok Riverside mo. Sige. Arang dunk kaina ho ni Draymond Green. Draymond Green, a good pass coming from Klay Thompson. Ano na ang mula sa kay Brown, dotayin pamagaw. Scramble for the ball. Kuhan kita. Ari naman. Isay naman sila duwat ni Draymond Green. Draymond Green, Ano tuman? Rep. Ano ka nga? Sakit naman ang baga ni Brown, Sakit ang baga ko. Bata hubin naman Chris Brown, hubin pa. Daw nagkalabanan ng players ang Boston Celtics mga hubin sige. Taon-taon ko na tabos to. Pag dumugay nila nga duwa. Ginkuan sa ginapaan sa kagin wrestling ni Kwan ni Draymond Green. Kari ayaw mo siya magpunta sa buli ko. Ay, talab lang. Ati Bula stays with the Celtics. Subong ang bula sa kay Tatum, ginagwadyan ni Steph Curry, triple team, ginpasa sa kay Horford sa idalom, good for 2. Yes! Yes ko no. 13 na! 79-66, 7 minutes and 28 seconds remaining. Bola subong with Wiggins. Pasa kay Draymond Green. Back to pasa sa kay Klay Thompson. Klay Thompson to natira naman 2 si Kuano. Wiggins. Palagpat nga na si Wiggins, matirahay mo. Klay Thompson for 3. Yes! 3 points for Klay Thompson. Fuerte. Pulo na lang. Abansi with 7 minutes and 4 seconds. Grabe si Klay Thompson, no? 18 points na si Klay Thompson. Makon mo na. Kay na daw pigaw gid ang sang pagsugod gid pero sumong naka 18 points na siya. Marcus Smart ginapasa kay Jason Tatum, ginagwadyahan ni Klay Thompson, may ditong referee. Si Porter Grogin si Klay Thompson. Si Klay Thompson na tamaan na gid depensa, tamaan ka dikit Action Boy. Naring tira gid ni Klay Thompson, Kung pwede pa lang to si coach ang Boston nga siya matapal to siya nangyari sa likod. sa likod mo. Si Marcus Smart nagbaton sa inbound, ipasa kay Jason Tatum, nagtira sang 3. Wala. Rebound secured by Steph Curry. Steph Curry now bringing down the ball for the Warriors. Nagtira short stop. So good! 2 points for Stephen Curry. 8-point lead na lang, 71-79. Arang utod nga si Curry sa Jersey Nets nga team, naga-witness ang pangsing magulang. Ara na kay Horford ang bola, ginpasa kay Jason Tatum for 3, sumunod.
Ay, balik naman sa 11 avanse. 6 minutes and 9 seconds remaining. Ara si Paul Pierce Gapon. Tambok si ano. Bola. Mag-penetrate. Using the board na tapal, may foul. May foul. Against kay Kwan. Sinong gintawagan? Horford. Gin-foul niya si Klay Thompson. So, Klay Thompson now will now go to the line. 11-point lead for the Boston Celtics. Si Klay Thompson, pag mag-layup siya, pag kita may sugata kay foul, ipalayo ito doon bulab, siya hindi na magsulod, basta palayo lang, mapagwa lang sa foul. Mga veterans move ba. Klay Thompson on the line. First free throw attempt ni Klay Thompson. Sulod. Pulo na lang. Ang abanse, matamat lang niya. 6 minutes and 2 seconds remaining pa sa aton sining third quarter. Klay Thompson still with the ball. Sa iyang second free throw attempt. Sulod ang second. Perfect from the line. Klay Thompson. Cutting down the lead to 9 points. 82-73 kita mga ka-action. 5 minutes and 56 seconds remaining. Ara na ang bola sa kay Jason Tatum. Sila niya dali lang. Relax na nagpakayos ang screen. Ginpasa kay Derek White ng fake. Nag-penetrate. Nagtira. Wala. Sobra. Klay Thompson securing the ball for the for the Warriors. Balik ang bola sa kay ari bola kay Wiggins mong. Andrew Wiggins nag-penetrate. Ay naruto. Mo offensive kada to. Kung mo kada laban ka gid sa offensive siya eh. Nan. Oh, laban na baga si Niado diyan eh. Grabe no. Laban na baga ko no. Laban na baga ko. Kuan niya. Nag-turnover naman kita after that offensive foul committed by Andrew Wiggins. Grabe nga pagsekripisyon ni White do pero itsura ay galiwat gid. Why lang emotion niya do okay lang. Ana na bola sa kay Jaylen Brown yung pasa kay Derek White. White short jumper wala magsulod. Rebound by Andrew Wiggins. Andrew Wiggins to Steph Curry. Steph Curry still with the ball. Nagtira tres! Yes! Sulod. With the foul! With the foul! Dopaktan niya. Ara na! Ara na! 3 points for Steph Curry with a foul. 76-82 kita mga ka-aksyon. 8 na lang ang abanse. Pilan lang? 6 na lang. Ano mga banse with a chance for Steph Curry to cut down the lead to 5 kung mapasulod niya iyang free throw. Okay, 4-point ka win eh. Tugaliw pagtupas ng tiilya. Ang iyalan ng space ginoccupy isang dako-dako na sapatos ni Horford do. Gani. No, dito ginagtupang tiil ni Steph Curry, may lang gani why tapilok lang kung anong tawag sina. Kung nagsala-sala tong landing Maxon Boy, sigurado to injured to. Budlay man yung mga basketball player kano, andaman mo gid lawas mo kay otherwise base kuan ka bla, ma-injured ka bla. Kapin pa sa sinin nga kuan finals na, baw budlay. May subong ang finals kay daw wala sang injury. Ang tanan nga players ara. So hindi ka makasiling bla nga pero dito kay kulang mo kay way kampang siya mo nimo, way kampang siya mo to. Di kompleto subong both teams. Gani. Ang sapatos ni Steph Curry giliw do national flag sa Philippines ang colors so. Kaling kay imbes nga red daw pink lang yan. Daw pink lang ya mula nang glain. Hindi siya sa kay kuan sa kuan. Okay, Vice President nga. Why na sa naka may yellow, may white, may red, hindi lang galing red. Hindi lang red daw pink yan, no? Sige. Steph Curry now, 4-point play niya kay Steph Curry. Balo ka naman sila niya mag-free throw. Kung ma-shoot ka na action boy, 4 points na lang ang abansi. Hindi, 5. 5. Kay subong 6 mo. Abansi na lang, anong na lang. From 17 point pag-start sa third quarter, 12 points. So, kung mapasulod nyo 5 na lang ang abansi sa Boston Celtics. Gina-instruction na kuha pa sa referee. Isa lang. Tatlo sulod to hindi blan. Isa, di ko lalisay pa sila. Ate okay na pa yung chindis. Isa lang yung luga ang bonus shot mo ya. Ate okay. Tinag-okay na siya. May kwan? May technical? Why na? Ay, may technical. Hindi may technical.
technical tugurugin na si Kwan. Si Si coach, Holford. si Yuduka, coach Yuduka, guro ba si kung nagreklamo siya mo? Napasulod ni Steph Curry ang iyas ning bonus shot. 77-82 kita. 5 na lang abanse sang Boston Celtics, mga ka-action. Nagakwa na, nagakapit na ang mga taga Miami, ang taga Kwan gali, ang taga Warriors. Ginabalag niya ni Coach Steve Kerr mga tao niya, mga upod niyang coach. Di Kwan ka muna, Bi. Steph Curry still with the ball. Pasa kay Wiggins. Wiggins will try to penetrate. Wiggins, pasa sa gwa. Nagtira tres. Sunod ang tres ni Klay Thompson. Si Porter. Porter. Duha na lang. Duha na lang abanse. With 4 minutes and 44 seconds remaining in the ball game sa third quarter, ara na kay Horford, ginpasa kay Jaylen Brown. Si Jaylen Brown, ginpasa kay Smart against Wiggins. Nag-atras siya na yung sinanilang. Smart, ma-penetrate. Nagtira, wala. Rebound. Kuha gyapon sang Celtics pero last touch sila. Last touch sila. Bolas now with the Warriors. Isa na guys, TL dira are nga aton nga score. Score. Aton nga nagwa nga numero sa first draw. 16-2. 16-2. This is size 2. Size TL da. Steph Curry, another 3-point attempt. Wala. Jaylen Brown, nagdala sa bola, nagtabok sa midcourt. Jaylen Brown, ginpasa kay Horford. Now with Williams, ginpasa sa kay Smart. Smart, nagtira sang tres. Wala. Pero tatlo sila na rebound. Ay silap na. Okay, Horford. Nag-follow up. But the bola nakuha ni Porter. Dali lang. May foul. Gintawag, bro. So, duha na lang abanse mga ka-action. 80-82 kita with 3 minutes and 54 seconds remaining in the third quarter. Hindi na ba yung sinyales para sa Boston? Kumbaga mo na Gata. Ang grabe si Horford. Pisan gidya pa ko nun. Mag-offensive rebound. Actually, Kartumbo, nagaling may kuha na siya bonus sa team niya. Ay na? Sa contract niya. Kartumbo. Steph Curry, another 3-point attempt. Sula! Double sila ang Warriors. First inning, nakabanse ang Golden State Warriors. Since 2-0. Una sila kita-score. Alin sa tuwan sila kabansi. Subong pa lang. 83-82 kita. Para kay Horford ang bulag. Ngayon napasa kay Derek White. Si Tatum sa dalawang ginaputos ng daan na layo pa sa niya sining Guadja. Derek White to Horford. Shot clock. 2 seconds. May call ang referee. May foul? Foul si Porter. A.K.A. Lionel Richie. Lionel ang pagbasa. Lionel. Lionel Richie. Hello. Stuck on you. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't hold. Kita mo? Kasi mo on my... Si Lionel man. Amo. Dili pa ganun si Lionel ya. May attempts ang 3 points si Marcus Smart. Nakabalos. Pansin naman ang Boston with 2 points. 3 minutes and 6 seconds remaining. Bola subong with Steph Curry. Nag-short stop. Wala, kabus. Ara kay Smart, secures the ball. Ginapasa sa kay Jason Tatum. May foul. May hawid sa likod. Uy pa na, amo na siya ang hawiring? Hawiring na siya. Hawiring. Demon Green niya may bago kung may gamit. Why pa na di siya kwan? Why pa na di sa NBA di. Kuha na nga muna yan ang blocking foul na yan. Blocking foul. Blocking foul ko to. Ang hawiring niya, dito na to sa amon sa Proclimbo. Ara na sa Proclimbo, gali si Juan, sino ka Nining Mugar. Nining Mugar. Morning da sa mga taga Proclimbo da sa Bago City. Morning da sa inyo. Dra ko da sa unang standby gate, basketball. Ay, gali? Sadyan da yung basketball kami da sa una. Mayon da sa amon niya kay ang tanan, referee na da yan. Namlang honest namla. Standby, mabalik kita pagkarapos ini.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis. Mula ito nga abilidad, oh. Di ba? Basta mo mga abilidad da. Sige. Ari kita subong sa duwang abanse sa Boston Celtics. Pero kaabanse na kainatan no? Ang Warriors. Isa. Pero nagbalik naman sa duha ka abanse ang Boston Celtics. Pero ari na kita nga pusa na kita sang third quarter. Lawig pa ni. May isa pa ka quarter, 85-83 ang aton nga score subong. Warriors making 27 points sa third quarter. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Kit lang ko kuya kay Waigig ka abot. Si Steve Kerr niya doon siya lang ako. Namatama to tala si Steve Kerr. Yakit-kito naman ko kuya. Kaya na nakita, ilo ginatuon siya sa kamera. Tera ni Clay Thompson. A tough shot from Clay Thompson, number 11. For 2, pero 2 points na to. 85-87 kita. With 2 minutes and 30 seconds remaining in the ball game. Jason Tatum, tigwa ka maka-penetrate pero guardiado, ginpasa kay Williams III, back to Tatum. Tatum against Lonnie. Tatum, mismatch ni Action Boy sa kada sigon. Tatum, ma-penetrate, using the board, good for 2. 2 points for Jason Tatum. Balik sa apat ang abanse, 2 minutes and 6 seconds remaining. Bola subong ginadala ni Porter. Ani ni Poole. Poole to Looney. Looney to nagtira 3 si Clay Thompson. Wala. Rebound Williams. Ginpasa kay Tatum siya, relax tanay. Nagapangayon si Tatum sa screen. Ginapasa sa kay Williams.
To Smart. Nalambot. Na-intercept. Ano yung bulang with Jack? Full time na may madala sa dunk. May foul galing. Ops. Daw na kiang si Porter. Nalambot ni Kwan ni Brown. Nalambot niya si Poole. Pero idang kaya tani ni Jordan Poole. Bo ato tani nagdugang bilib ko kay Jordan Poole ko na kanya to. Napasulod yung iyang adang. Galing na lambot ni Brown eh. Lambot agad eh. Ay, way ka pasulod sa prito. Una si Kwan, si Poole. Ano na si Poole man? Dito sa tanay prito sa Kwan, dito sa tindog sa may Kwan Blas, sa may half court. Kino tanda to siya. Sub court? Oo, sub court siya. Tanda to sa sub court. To, no? Kung lapit gilid hindi sa kapasulod mayo. Beli at nung tatalon, hindi ka duwame. George, kayo George ah. Ayo ha. O, ito sulod ah. Sulod ang second attempt. Cutting down the lead. Ay, balon mo sila kinanglan. 3-point lead for the Boston Celtics. 89-86. 1 minute and 31 seconds remaining. Yes, si Smart Subong ang nagadala sa bola, nagpenetrate pero pati kagutok sa gwardiya. Ginapasa sa kay Tatum nag-attempt, wala. Si Williams nakakuha sang ginpasa isa ka Williams. Halin kay the third pagkadto sa kay Williams. Though hindi isla ka bansyaw. May fourth quarter pa man eh. Aha. 1 minute and 18 seconds remaining sa third quarter. 86-89 kita with Williams making the first free throw. Sulod ang unang free throw. Apat naman ang abanse. 90-86 kita. Williams. May 1 minute and 18 seconds lang son boy si Grant Williams. Nagtera, wala magsulod. In and out. Rebound secured by Looney. Looney now to Jordan Poole. Jordan Poole. Nakapagkita ko saan. Balik kay Looney. Balik kay Poole. Jordan Poole still with the ball. Nagpalayo. Nagtira. Tres! In and out. Ay, kaduwagid. Oh. Kaduwagid magsulod-sulod. Kilagwa. Si Williams do hindi papagatag. Ginagaw lang Jason Tatum si Akamot. Williams, Grant, nagtira sunod! Ay, nagpito naman ang abanse. 86-93 kita with 44 seconds remaining. Pitong abanse sang Boston Celtics. Bola suwong with Klay Thompson on a 3-point attempt. Yes! Sulod man! Back to 4-point lead. 89-93. Grabe, a quick release to from Klay Thompson. Williams, the third. May ara sang call and referee. Kickball ah. Hindi ka malabots kamot ari kay Tiilonta. Kwanto siya? A smart screen coming from Looney. Jason Tatum nag-attempt sang tres. Wala. Rebound secured by Looney. Pasa sa kay Jordan Poole. Jordan Poole now, ubuso na lang ng oras. Will make the last throw for the last shot for the Warriors. 4 seconds na ni ang difference ang shot clock kag sang game clock. Klay Thompson another 3-point attempt, wala. Bola suwong kay Williams. Why na time. End of the third quarter. End of the third quarter with the Boston Celtics leading by 4 points. Apat ang abanses. Coming into the fourth and final quarter. Ang aton nga winner, nakalaginan na random pick na kay Action Art. Okay. Ang aton nga winner. First winner naton sa aton sining load kon Gcash. Congratulations, Elsa Binabon. Elsa Binabon. Elsa Binabon. Congratulations. Second winner naton, Jerry Limaco. Ay, congratulations. Si Jerry Limaco. Pila kadlaw sige ni sa daog Jerry pulo ko. Limaco walan sa mo. Ha? 93-89. 93-89 ang aton nga score. Congratulations sa aton winners, sa aton sining promo. Mabalik kita for the fourth and final quarter mga ka-aksyon sa aton Game 3. Pagkatapos lamang sini. Face the world.
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nagsaglit sa faktor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaang Nga reporter tani matira pa. May foul. 89-93 kita mga kaaksyon. Narito kita sa fourth and final quarter. Ito may baluan kung sino ang lead no sa Game 3 Action Boy. Si Pritchard nagpasa sa kay Marcus Smart. Pasa kay Tatum against Wiggins. Nag-fake, nagtira kabos. Pero may foul. Nalambot gini Wiggins. Turon mo lang damla kung mag-foul ka. Actually, gintraya pa tani nga likaw sa lawas. Siya tikaling Talikod sa nakaboy. tanay, matalikod sa tanong mo kaya na sa. Gindoot man yan ni Kwan. Ni Tatum. Tatum nga, malikaw ka. Foul gini. May isa pag ito yung Smart move na yan. Oo, may isa pag ito yung galot-got sa gudlo. Kita mo? Kung yung guro katalupagon yun na. Nakuhaan sa kuhaan. First free throw ni Tatum nagsulod. Okay. So, ang after sini, aton nga game 4. Friday sa Amerika, Saturday di sa aton. Saturday di sa aton. Last 9, Yapon. Mas nibig Yapon, huwag ka na guro yan. Wala ko na kay may may nagpatawag sa ako ng isa ka importante nga personalidad sa US ka na gali ha? Yung nagpatawag importante nga personalidad. Grabe. Yan di pwede sa balibaran. Steph Curry for 3, wala. Power rebound nakuha ni Williams III. Kay Smart, ginpasa kay Tatum, outside to Smart again. Smart to Pritchard. Ginapasa kay Tatum, nag-set some play. May screen sa kay Smart, pero budayan si Tatum maglusot sa kay Wiggins. Smart nag-attempt! Sulod pa! Tuman, sumulod tong 3 yaw. Boarding shot ba? 98-89, 7-point lead. 9-point lead for the Boston Celtics. Na-intercept naman! Tatum, Jason Tatum, layup, wala pa! Kapangayos sa rebound by Poole. Jordan Poole now with the ball. Jordan Poole against Williams.
Jordan Poole. Still with the ball. Nagdibot-libot siya. Ay, abaw na patalang yung Williams. 2 points for Jordan Poole. Yata yung ka. Tulog sa kamera mo pala niya na ka. Okay ah. Idol ko na si Jordan Poole. Gani, perti nga bata, perti kaptik. Ara nang mula kay Jason Tatum, ginpasa sa kay Marcus Smart. Now with Pritchard. Matingo ang ma-penetrate, pero kadalagko sa nanggagwardya sa iya. Ginpasa sa kay Tatum. Dutayan pa mabuyan ang bola, nagtira si Smart, wala. Pero may fresh 24 seconds na, ano ini nga mga damo gidya action art kuan, damo gidya offensive rebound diyan kuan niya ang Boston Celtics. No? Galing kido paagaw nga pasa, si Steve ka kayo Hindi pag-iaboy sa inang sintron mo tao. Sintron mo, hindi mo pagkuan nga balo ka, kuan man sila mo mga maro man na mo, kontrata maro man na. Yan o matiyam sa ampang nyo mo, amo. Amo ng ampang sa bulang, isakson boy mo. Lagson mo blang. Araw. May nang gani kay nalabot pa ni Kaina. Ano nang bula kay Tatum, short jumper. Sumunod na naman with 2 points, Saxon Boy. Back to a 9-point lead for the Boston Celtics. Ano na ang bula sa kay Steph Curry. Ginagawa dyan, ginpasa sa kay Draymond Green, nagbungbo sa tuhod niya. Nakuha sang Boston Celtics para kay Marcus Smart, nagpenetrate. Wala. Nakuha naman sa ni Green ang bola. Na-intercept ni Pritchard. So, kay Tatum, kay Marcus Smart, nagtira, wala. Offensive rebound yapon for 2. Si Williams. Ay, abansi na 11. Back to double digit. Ang kuangkit ang offensive rebound gid. Nakapashoot. Nakaloapya pa. Ang offensive rebound gid action art ninyo mo gid ang pwerte nga nakabuli gid ako gid, no? Duwa nga ka Williams mo. Si Grant Williams kag si Williams III. Si William Prias pwede ya. Umintra pa giguro? Anong gwa guro sang Golden State? Kiti may batuta siya ang dala. Batuta nga dala. Sa kalwan ni Kagawad Peter Roble. Stand by, mabalik kita pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang kadasig lang 91 hindi 11 91 102.
daw nabulubudlayan subong ang kuan ang Pero dako pa man time Action Boy. dako pa. May Pila 9 pa minutes mga pa. 9 minutes and 7 seconds remaining pa in the fourth quarter. Dako pa na iya sa kuan sa NBA. Dako pa na iya nga time. Makalagas pa niya gyapon or ba tsansa pa niya makadaog ang Warriors. Why papihon niya, no? Tanaw Yes. pa lang anay. Ari na. Kaina Kaina na. Muna Oo, siya kaina kaina na sa- attempt ka nagsulod. Oo. The leading scorers for the both team para sa inyo sa Golden State, si Curry nga may 29, si Jaylen Brown nga may aras ang 24 points Action Boy. Sila ning mga nakapasulod. Mapati ka nga si Kevin Looney 7 rebounds na pirdi pa siya ni Brown with 9 rebounds. Grabe, no? Grabe si Jaylen Brown. Sa assist, 8 si Tatum, si Draymond Green pa ang 3. Inyo na bola Action Boy. Bola sumong with Stephen Curry. Ginabantayan ni Williams. Stephen Curry nagpenetrate na kamo. Natapal. Tapal, grabe. Pero galing gwa ang bola. Amo nang budlay ko nara si Williams the third. Okay, purti ka. Taas ka kadako. Taas magluksob lang. Amak mo na ako, teardrop shot yaw. Taas iya si Williams, oh. Lambot gid, oh. So, bola stays with the Warriors. 102-91 ang aton nga score, mga kaksyon. Almost equal na. No, ang ila sini nga field goals percentage. Curry, ginpasa sa gwa, nagtira sa 3 for Looney. Si Wiggins. Wiggins for 3. May 8 na lang. 8 na lang Son Boy, no? Wala na lang. Si Jason Tatum with 8 and 31. Silingin na lang. Kalma tanay. Si Nabansit, Tatum ma-attempt ka ma-penetrate against Wiggins using the board. Good for 2. 2 for Tatum. Grabe, no? Do kabudlay ni ka Jason Tatum yung bantayan, no? Porti ka tagas ti ilya mo. Bola sumong with Steph Curry. Do tayo lang mabuyan. Ginabantayan gyapon ni William, ni Brown. Smart. Smart. Ay, may foul. Foul na wira niyang tagbubo ni Kwan. Si Smart foul ay. Yes, sorry, pre. Para all ang tabla Ba? na. Kain na. Amo nang attempt yan ni Kwan. Ang iyang layup kina. Bola sumong Curry receiving the inbound. Steph Curry still with the ball. Steph Curry nag-isol, nagtira 3. Yes! 3 points for Steph Curry. Fuerte. Back to 8-point lead. 8. Walo na lang. Jason Tatum. May screen sa kay Smart. Tatum. Ginapasa kay Marcus Smart. Marcus Smart. Ma-penetrate against Curry, no? Ginpasa kay Jaylen Brown. Nagtira sa 3. Wala. Rebound secured by Wiggins. Wiggins natapi. Ginpasa iya sa gwa. Sa gwa. Ay na, no, ko natapi ito ni Tatum. Bakit si Benito? Yan na tuman. Grabe. Okay ba tani? Bola sumong with Smart. Nag-penetrate si Jaylen Brown. Wala mag-shoot foul. ang attempt pero may foul on Draymond Green. Pila na score ni Draymond Green? Lang. Si Draymond Green daw wide ni siya masyado nakascore May sa score kasi damo pa bla Paul sa score yaw, di man? Hindi maguro kay Kaya score ya mag-shoot ka tag duwa isip eh. Damo score gali. Damo score ya. Duwa gid. Di pa pila. Ang foul ya, ang personal foul ni Draymond Green. Ari sa punta personal foul. 4. Damo pa gani ang iyang foul sa siya score. Jaylen Brown, ang first attempt niya sa free throw area, wala magsulod. Siya na Green, mga siya mabababab sila. Pero ano? Kayo magambal ka? Kigan niya pa yung referee. Jaylen Brown with 24 points now. Second try. Wala. Dahil lang. Tawa yun, tani. Tawa yun, tani. Huwag pagkani makatira. Sila niya mapatunga, anak mo. Nya plastar na, plastar. Nya ikaw, dire ka. Dira ka? Nya ikaw, dire. Galalisay pa ni Raymond Green. Yang ano kay mo yan? Ako gidya ginakwan mo yaw. Uy daw. Umulo kami, di ako gidya. Oo. Tinagwan lang si Raymond Green. Tinilang ko. Kamula ka. Nakamuda. Di kayo mga rebound ta. Pito na maliwat. Wala pa gani. Okay ka doon sa line na sila yun. Dali lang.
Teto na. Ko di sulod. Raymond Green kamoda, di ko sagwa. Steph Curry now receiving the inbound, bringing down the ball for the Warriors. Steph Curry, pasa kay Klay Thompson, nagtira 3, wala. Rebound secured by Williams. Ginpasa sa isa ka kay Grant Williams. Ara na sumog kay Marcus Smart, naga-dribble, nagtabok sa midcourt. Marcus Smart. Ara gyapon top of the key sa Rainbow Territory. Hindi siya magtira, ginpasa kay Jason Tatum against Steph Curry. Jason Tatum ginapasa kay Marcus Smart, nag-attempt sa 3 points territory, wala, pero nakuha ni Williams ang rebound. Williams to another Williams to Smart to Tatum, nag-attempt, wala gihapon. Bola na nakuha ni Wiggins, pasa kay Green subong. Grabe. Ara sa tubang si Green, nagkuhaan pa sa ni Williams mo. Pasa sa kuha, kasakay Porter, back to Green. Oy, meron to. Foul on Mm-hmm. Smart. Nakay daw po ala lang to taning iwad dia, pero itong pilak yung kontra. So, ang ball movements ang kwando ka pigaw pagid no. Why sa may nagaplastar bala sang nang makatira. Sige siya mga bansi action hard no. 105-96 ang aton nga score mga ka-action. 105-96. 9-point lead for the Boston Celtics. Green now, pasa kay tira 3 si si Klay Thompson, wala sulod. Dasig to nga pag-release ang bola, why man magsulod. 6 minutes and 8 seconds remaining sa last and final quarter. 105-96 arang bola kay Marcus Smart. Marcus Smart kinabantayan ni Wiggins to Jason Tatum. Mapenetrate! Sunod! Nga pag lay-up ni Jason Tatum. Aha. Back to 11-point lead for the Boston Celtics. 107-96. 5 minutes and 51 seconds remaining in the fourth and final quarter sa ating Game 3 mga ka-action. Magabalik kita pagkatapos nila. Ang oras ginadulong sa ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is
John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation. Mabudlayan sila. Sumigin sa actually 16 points na eh. Si Tatum 26, Jaylen Brown 25, balance ang scoring yapon sang Boston Celtics eh, no? 19 si Marcus Smart, Al Horford 11 points. Dako ang contribution gin Action Boys ang first 5 players nila. Yes. Halos tanan may contribution. At Whereas ang sa inyo sa si Green, Clay Thompson lang gid. si Green taas pang iyang foul sa siya score. Bola subong with Porter. Porter pasa sa kay Steph Curry. Curry still dribbling the ball. Sa pagwa naman. Last touch ni Brown. So 6 seconds remaining in the shot clock for the Golden State Warriors. Si Steph Curry din di kalusot kay Jaylen Brown, no? Yeah, once lusot kay Jaylen Brown. Dako si Brown sa iya. Number 23 sang sino number 23 na mo? Draymond Green eh. Draymond Green. Hindi ko klaro siya kay 6 score. Oh, siya pamasaya. Ang pamasaya do bilang tutik pa. Kailan na boy ani kwan. Amo to siya. Amo ko nara ko da. Abi ko nara ko sa lapit sa bena mo nga Green. Mon, ang imo nga pasa bilang tutik. Yo, what's bilang tutik? Basta bilang tutik. Ay, wow, layo ka tres to. Why makasulod? Power rebound naman ni Jason Tatum ginpasa kay Marcus Smart. Siya kalma, dali lang. Kay kulang kita sa ilalom, ay pamaset ang mga players. Ginabantayan ng hugot ni Porter si Jason Tatum with 7 on the shot clock. Ginpasa kay Marcus Smart, nagtira na naman. Ari na, 110-96, 14 naman ang avanse sang Boston Celtics. With 4 minutes and 55 seconds remaining. Steph Curry still with the ball. Ay, nakasandad. Nakasandad. Nasa lawid. Actually, sa lawid. Sa lawid to. Nakasalawid siya sa kay Jaylen, kay Tatum. Aring pasaw sa nag-triple team sila yung nasa nag-guardia kay Smart. Naka-3 puntos naman si Marcus Smart. Ulihi ang kwan eh. Mati ko sa June 30, hindi ko no si Smart sa Philippines. Maten sa kuno inaugurasyon ni Bongbong kay do preos la ngalan o apelyido. Basi. Si Marcos. Marcos. Parintis la. Okay, natapal na naman si Klay Thompson. Nanya manok ka. Tiniklod siya, sunod tiklod siya. Si Ford. Pudya malang niya muna ya. Muna. Kaya tahom sang liaf kagpasa tanit no kay kuano kay Klay Thompson. Timing itong tapal. Para dukan magsagit si kuano, si Brown. Uy. Amo na iya. Simple lang yan si Curry. A basic basketball move, action boy. Kaya nang kuan lang. Pagbaton bula, tira lang. Why na duro arte. Why duro na. Sige score ng inaisip mo. 12 na lang ang abanse. Jaylen Brown, ma-penetrate haboy ginpasa kay Tatum sa gwa. Ginabantayan ni Klay Thompson. Tatum, fade away jumper, wala. Pero nakuha ni Marcus Smart ang bola, inagaway sa idalom. Nagdumog man si Horford. Nagdumugay sila. Nakuha gid ni Smart ang bola. May foul. Nag-intra si Green, nagtabog siya. May intra man si Green. Nag-intra si Green kag gintawgan sa foul. Foul siya. Di kuan na ikalimayan na ng foul. Grabe si Paul Perso, gatag isang support. Koy ko. Akiga naman ni Raymond Green ang Rio. Ano kay mo ya ako lang permi nakita mo. Alain to kasi Curry to mo tong ala nila sang ipito. Grabe gi pa aki ni kuno. Yung balik na ganun si Curry Kurma. Amo to gina reklamo, guro niya kay ina pa to nang dinumugay, anay ako lang nag-intawag niya foul. Na. Tusuga, kwan siya mo. Ara na sa kilig dumog na sa. Nag-dive siya sa nag-dive mo sa.
Pag-intraya, kundi sige dinumugay ba yan sa repere? Pag-intraya tawgon sa Paula. Yung ay kagikita nga resto ba? Kaya naman Kaya ina pag dinumugay mag-uulang kung ay ko nag-intry, way mong gintawagan pa. ako gijag na bantayan mo ya. Kaaking iya nga. Ano mi kay tingabal siyang referee siya, anon mo na kay isa lang bula. Kung may duwa na kundi ay isa sa mo para hindi ka magagaway. Ang iba, no, ginabahulay na sa pungko action. Bisa nakit buli isang ibang na bench player. Huwag kasulod. 12-point lead for the Boston Celtics mga action. 110-98 kita with 4 minutes and 7 seconds remaining. Fouled out it's Draymond Green. Fouled out siya. Nasinggitan ni referee. Fouled out din siya. Sino mabulos ni siya? Asigudala. Asigudala. Ari na isa ko pagid ka ko ano. Iguodala. Andre Iguodala. Thompson, Wiggins, Curry, Iguodala, Poole ang aras mong sa among players. Bola sa mong Jason Tatum. Tatum, ginaharas ang duwa si Horford. Give for a dunk. 14-point lead for the Boston Celtics. 3 minutes and 45 seconds remaining. Steph Curry now with the ball. Steph Curry, pasa kay Iguodala. Iguodala, pasa kay Wiggins. Nagtira 3. Wala! Tatum, siling niya kalma. With 3 minutes and 31 seconds lang nabilin. Tatum sa gihapon. Oy, natapikan sa likod. Aha. Wiggins now with a dunk for 2. Amo tong gusto action boy. No na depensa. Perte. Nag-dribble siya. Very relaxed. Pero ay siya kabalo. Pulpiada lang na natapi. Oo, na sundot. Oo. Smart. Bula sa kay Smart. Ginpasa kay Jason Tatum. Against Wiggins. Tatum. Nag-fade away shot. Kabos. Rebound secured by Steph Curry. Steph Curry now with the ball. Pasa sa guard. Nagtira. 3. Ay, why? Why man foul? Why siyang call ang referee? Why man foul? Daw ay sulod ang tira. Subong sa ako na idol. Why? 2 minutes and 35 seconds remaining. Arambula kay Jaylen Brown. Ginabantayan ni Klay Thompson. Jaylen Brown may screen sa kay ginpasa kay Smart na may screen kay Horford. Smart nag-penetrate using the board. Sulod na naman. Ayan, di nakasarang sa ano? 14 puntos ang abansin. Doon nagabatyag si Klay Thompson, si Steph Curry. Masaya mo ning pag init tanay kay nato sa nagaway sa natumbahan nila ni Kwanto kada ko na kay Williams to. Masaya mo to kay nato do nagsakit gurong yatuhod. Mutong kaki gina ni Draymond Green. Tipila na score na 14 kung 12 nga banse. 14. 14. No kuanaw dalaban na sa Dubuaw. 114-100 kita mga kaaksyon sa nabilin nga mga sulusubra lang 4 segundos action art, no? Kung nabilin sa atong sining hampang. Hindi, 2 minutes na lang. Sobra lang 2 minutes gila. Oo, 2 minutes na lang. Te malambot pa na daw kalayo na guro. Amo lang isa ka problema unless nga magbuinas ang habdanay. Ang naghatag 3.5 laban naman ni sa ang nagbabato sa 3.5 laban naman sa tumpilak na ang fourth quarter scoring nila numubog isumong ang yasang Warriors. So 11 points na sila sa fourth quarter hasta subong action art 11 points lang sila sa fourth quarter. Ay lang na yung mga puntos. Kay na-contain actually ang ginimo sang taga Boston, ginbantayan gid ang mga naga-connect kay na sang points nila Kung man sila daw may man sila sa depensa, no? Sa rebound kinakson boy. Rebound, pila tao ba lang offensive rebound sila bala kung pila? Ang sa part sang Boston Celtics pertigin ang ila sining rebound. Kung dahil lang i-check ko bala action boy sa ila sining kwandiho nga running summary nila kaysa rebound actually dahil lang offensive rebound 15 kontra 6 ito muna defensive rebound 31 against 22 kalayo sang disparity action boy aral bola sa mga Jordan Poole still with the ball pasa, na-intercept na naman ang pasa ni Jordan. Na-foul pa siya, nag-blocking foul pa siya.
Si Steph Curry, si Klay Thompson, ginpapahuway na. Kay mag-amo ni mag 2 minutos 14 nga bansi, why na Draymond Green, why ni ginpagwaya. Si Draymond Green, ginpaul out din siya. Daw hindi mayo ang sitwasyon sa Golden State, no? 114 na 100 last 2 minutes and 2 seconds kita. Sa hindi pagwa naman kada Jason Tatum, why na eh. Jaylen Brown gidugangan pag nagimo na 15 ilaban si. Malayo na niya. Mayo lang kay way ko kay ngagaw ba. Malayo na niya kay 15 na. First trio to each have 20 points. Jaylen Brown, Jason Tatum, Marcus Smart. Tag 20 pa. Why ka lumo 20 puntos sa ilay, tatlo sila. Jaylen Brown on the second try, sulod gihapon. 16 ang abanse with 2 minutes na gilang na bilin. May Siniko, may kakuan no, NGCP, may schedule down out naman sa Domingo, ho? Wow, alas 6 tala sa agas lang si Gabil man. 12 oras. Ay, hindi, may aras sila nga 6 to a.m. to 7 a.m. 5 p.m. to 6 p.m. Tag isang oras mo Pero may lang. may sagisa kadlaw, Daw 6 a.m. sa to... silay na yung area, Talisay. Ang silay Talisay ng area, daw 6 a.m. to 6 p.m. Ngayon tayo Bacolod, daw tag isa lang ka oras. Wow, si Domingo. 1 minute and 59 seconds remaining. Ginpagwa na ang mga star players. Hindi ko familiar na si iba ng mga Gane. Oh, 3 May points attempt from Sheila pero wala sa kwan sa Warriors. Way kasulod. Ara na sa number 26, ano number 26 namon ni man. Ara si Ambula try nga magka-penetrate. Puraw na action boy second liner niya mga bench players. Saka rebound ng inyo double O. Double O na mon, kinang double O ko na. Oy, nagtira siya. Kuan gid action boy. Sulod gid. Jotayan lang maglapaw pag sa babaw board. Si Kuminga. Si Kuminga. Ara na kit may diferensya. Way gid sa kapang nail cutter daw. Si Steph Curry. Daw hindi mayo ni nga. Kung sa mga players, kung mga nagpirdi, no? Matsura nila, no? May tsura nila. Team reaction boy, subuan sila eh. Sige lang may game 4 pa man. May attempt sa number 13 sa Boston Celtics. Actually, final score na lang ni ginahulat action boy. Correct. Adobo na ni sa mga nagkatalaya. Adobo na ni. Pusta da. Wabaw. Kapagid, guwa pagid. Ginsalo iya kang magtapak sa kuan. Sa kurit. 51.5 seconds remaining. This is size avance. Dako nga bansi. Thompson pagido. Why gid abis ang contribution sa part nila si Paul why gid makakuan. Daw pigaw. Si Klay Thompson nang gid Steph Curry abe naga-score. Si Draymond Green gani duwa lang no. Pero ya Paul anom. Gani. Damo pa Paul yan. Kaya rin na, ginapatapos na niya. Ini yang mga players niya ginapalawig pa nila kay man amo lang yung mga sponsor nila. Sila nga kayo sa Black eh. Jadi kani magkwenta sa TV. Magwatas TV di ka, nga gwatas TV. May TV. Yung may Ati pa ulada kay maralilig ta. Sa kwan. Sa Pilipinas to monitors lang. Para maklala mo nila. Pero actually, action boy, ini mga bench player, when nagabot ang balon, yung mga waiwaay nga player, hindi ka kasunod sa NBA, kuan-kuan mo. Galing din pa rin nabala, the whole time, from first to third quarter, pungko ka lang, pasudlon ka subong, pag-o ka gilang, do pareho lang ni nag-warm up kaliwat. Nakuha pa sa Boston Celtics. Natapos sa Nano inaman. Koy na sila sa ngampang nila, oh. Koy, hindi na ko rin. Amo na puro nga wais lang, naging pasulod sir. Ay, kaya kining koy. Kung ako ipasa mo sa ulo ka po. Bisan si Orford, kadlaw nyo na. May sinyo iba. Why na? Tapos na niya. 116, 110 kita mga reaction. Final score sa Game 3 between the Boston Celtics and the Golden State Warriors. So, 2-1 na kita start. 2 na kadaog ang Celtics. Isa ang
Golden State Warriors. Abansi kami sa inyo. Abanse ka mo subong. May game 4 pa man, balos lang. Way pa na iapio. Aha. Everything is under control. Pero amon gyapon ha. Inyo gyapon ng court, correct. Inyo gyapon ng court. Sa Saturday inag-cover Jackson Boy. Yes. Dali lang gid kaya katon winner nga na ari na pili na ni Manang Eden. Ay, Ang winner natin for the fourth quarter, congratulations, Jonah Medicilo Caniedo. First winner natin na, Jonah Medicilo Caniedo. Ang second winner natin, Gerald Hermino. Ay, congratulations, Gerald Hermino. Aton yung winner sa fourth quarter. No? Si Action Eden na lang ang ma-consent niya. Pakikangos. Kung wala ka mo kapadala sa inyong na cellphone number, please send your contact numbers. Okay? So, that's it, mga ka-aksyon. Ang atong sining special coverage ng Game 3. Boston Celtics winning over the Golden State Warriors 116-110 para mag-take sang lead sa sining NBA Finals 2-1. Ang inyo din, mga ka-aksyon. Aksyon Artay Hupon. Ka-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.